א גוטן מארגן, איך דארף קוקן דא, דאנערשטאג פרשת, קוק איך אריין ווי דא, נשא. ווען מען ווערט עלטער אמאל קען מען זיך פארגעסן דארף מען אריינקוקן. איך האב געטראפן א עלטערע איד, ער איז שוין אין די אכציגער יארן, און ער זאגט אז ער האט אמאל געטראפן די רבי זכרונו לברכה, און ער האט עפעס געהאט עפעס אויסעווייניג, ער האט געזאגט דו קענסט אויסעווייניג? און עפעס זייט דעמאלטס האט ער נאך קיינמאל נישט געזאגט קיין איין ברכה אויסעווייניג, קיין איין זאך, יעדע זאך מיט א סידור קוקט ער אריין אינעווייניג. ער זאגט עס קומט אים צוניץ מורא'דיג שטארק יעצט ווען ער איז שוין עלטער געווארן איז עס א simple זאך פאר אים, קוקט אריין אינעווייניג ס'איז א פשוט פשט פאר אים. anyways, איינער געזאגט אז ס'קראצט עפעס די mic, כ'ווייס נישט ווי עס צו לייגן. כ'האב געהאט א רבי אין חדר, איך וועל עס לייגן אזוי יא. א גוטן. איז אנגעצינדן? כ'האב נישט אנגעצינדן ס'איז לעבעדיג. okay יעצט איז עס אנגעצינדן. א גוט יאר, יעצט הערט מען בעסער? perfect. ס'גוט. ס'פיין, מ'קען גיין ווייטער. ס'האט געהאט א רבי אין חדר פלעגט עס אריינלייגן אזוי. מ'קען זעהן? פאר אלע וואס הערן צו אויף די hotline, מ'לייגט עס ארויף אויפן board ארויף. אבער ניין, כ'מיין מ'דארף דארף עפעס א נייע מהלך, אפשר לייגן אזוי. יעצט איז גאנץ גוט, ניין? א גוט מארגן, יעצט קען מען עס הערן קלאר? יא. צוזאמען מיט די coffee, אויב מען וויל טרינקן א coffee, לאמיר נוצן ס'ארבעט נאך אלץ. sure ארבעט עס. okay. גאנץ א גוטע idea. מיין אויסטרעף, טאמער איינער וויל מאכן דאס א patent, ס'איז מיין אויסטרעף. כ'האף ס'ארבעט גוט. מארגן זאגן מ'הערט די גאנצע צייט די coffee שווימט רעכטס און לינקס. די מוזיק, כ'האב באקומען זייער conflicted, רוב עולם זאגט מיר ס'איז זייער שיין הייבסט מיט אביסל מוזיק, אזוי גייט מען אריין אין די mood, און איינער זאגט מיר ס'איז distracting. הא לן והא לי. okay, so די מעלה פון דעם איז אז ס'גייט נאר די ערשטע מינוט, און נאכדעם גייען מיר אריין אין תורה, די שענסטע מוזיק איז תורה, ואתם כתבו לכם את השירה הזאת. די שירה, די ultimate שירה, די ultimate מוזיק איז די תורה. so היינט גייען מיר ווייטער אריינקריכן דאס כח פאר די אלע וואס האבן זיך אנגעפירט אזוי ווארעם פאר די צדקה צוועק וואס איך האב ארויסגעלייגט. עס איז מיר זייער נאנט צו מיין הארץ, איך קען דעם מענטש, איך קען די family, און יעדער איינער וואס האט ארויפגעלייגט זאל וויסן אז איך דאנק ענק זייער פערזענליך, ממש מעומק הלב, אסאך פון די נעמען האב איך אפילו נישט געוואוסט ווער זיי זענען, זיי האבן געשריבן דארטן שיין שכוח פאר די מגיד שיעור, פאר די שיעור, פאר די חק. און כ'האב געפילט אז אז טאמער מען טוט פאר דעם איז עס נאך א דאפלטע זכות, סיי ווייל מען איז דורך דעם שטיצט מען די אנדערע מענטשן וואס קוקן אריין וואס איז נאך מיט די חק, די מענטשן וואס האבן נאכנישט געהערט וועגן דעם חק זעען דאס זאגן זיי אה, א איד געבט עפעס צדקה ווייל ער קען נישט דעם מענטש אבער ער קען דעם ער ווייסט אז מען לערנט חק דא ווילן זיי אויך מיטהאלטן. כ'האב נעכטן געטראפן איינעם ביי א חתונה און ער האט קיינמאל נישט געהערט וועגן מיין חק שיעור. און ער איז געווען עפעס אזוי excited, מיינסט אמת'דיג ער שיקט מיך שוין אריין? so האב איך באמערקט אז ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן נישט דערפון, און טאמער ווייסטו איינעם וואס ער ווייסט נישט דערפון, אפילו ווייסטו יא דערפון, נאר ער האט עס נאכנישט אנגעהויבן צו הערן, שיק אריין די phone number, שיק אריין די link, זיי מזכה נאך א איד, ווייל דאס איז יעדער מודה וואס לערנט דעם חק, און פון וועם כ'האב גערעדט צו האבן מיך געזאגט אז די fact אז מ'לערנט דעם טאג דעם שיעור דעם חק, סיי בארואיגט עס די נערוון, ס'איז די בעסטע נערוון פילן, סיי ס'בארואיגט די יצר הרע, ס'איז די בעסטע fighter קעגן יצר הרע, דאס איז נישט מיין סגולה, דאס שטייט שוין פון אין די גמרא, בראתי תורה תבלין, און נאכדעם שטייט עס אויך דא, האב איך געזען אין די, דא ברענגט ער אראפ אלע אלע sources, שרייבט ער פון הייליגן ווילעדניקער און פון נאך צדיקים, אז דאס איז די גרעסטע סגולה קעגן אלע עבירות. און דאס איז חוץ פון דעם איז עס א סגולה פאר פרנסה, simple simple forget about די סגולה, איז א פשוטע זאך אז ס'לאזט דיך focus ן אויף what's important, און ס'לאזט דיך נישט אריינקריכן אין distractions, ווייל life איז פול מיט distractions, especially היינטיגע צייטן איז עס פול מיט distractions, און און מ'פארגעסט, מ'כאפט זיך נישט, מ'לויפט אהין, מ'לויפט אהין, מ'לויפט אהער, מ'לויפט אהין, מ'לויפט אהער, און איידער וואס איידער ווען, און די טאג איז פארביי. so נישט קיין געלט און נישט קיין תורה און נישט קיין פרנסה. so וואס איז די חילוק צווישן געלט און פרנסה? פרנסה איז מ'איז זיך מפרנס, געלט איז געלט, פארשטייסט? so אין די אלע זאכן אז טאמער מ'האט נישט קיין distractions, מ'איז focused, קען מען אנקומען צו דעם. so מענטשן זאגן מיך די ערשטע זאך אינדערפרי הייבט אן מיט דעם. איינער זאגט מיך דו ווייסט, זייט דו האסט אנגעהויבן צו post ן פארטאגס, איך פלעג אייביג הערן די דף היומי פון MDY, און נאכדעם האב איך געהערט דיך. לעצטנס דו post סט פריער, קודם הער איך דיך און נאכדעם הער איך יענץ. שוין, וועלכע ס'איז קודם און וועלכע ס'איז דאס, יעדער איינער קען זיך אפמאכן אליינס וויאזוי ס'איז קומט אים אויס בעסער אין זיין schedule. איינער זאגט מיך אויפן וועג צו ארבעט הערט ער דאס צו, אויפן וועג צוריק הערט יענער, און א צווייטער זאגט מיך אויפן וועג אהין און צוריק הער איך צו די חק. ווייל די חק האט אלעס. חק האט סיי די גמרא און סיי נאך זיבן לימודים, אדער אכט זאגט ער מיך, ווייל דיין לימודים, דיין סחורה וואס דו זאגסט איז נאך אויך א עקסטערע תורה. ס'טייטש עכט אזויפיל תורה אינעווייניג אין דעם, וואס האט זיך זייער שטארק באדאנקט. איינער זאגט מיך אז די די ער איז דורכגעגאנגען עפעס א שווערע דורכגאנג יעצט, ווייסט איך מיט מיט זיין מיט זיין רעבעצן זיי האבן זיך געהאט א שטיקל נישט אין שבת גערעדט אזא צעאמפערונג און ער האט צוגעהערט די שיעור עס האט אים געגעבן אזא מין wake up אז אז ער דארף נעמען עס אין די האנט אריין און ער קען עס קאנטראלן, א מענטש קען קאנטראלן זיין זיין וואס איז די narrative אין דיין הויז, דו קענסט עס יו נאו אמאל ס'וואכט זיך עפעס אזא uncomfortabilities, you decide how וויאזוי גייט עס גיין next, קענסט ווערן באליידיגט אויפגערעגט און אנטלויפן פון עס, flight or fight, אדער קענסטו אריינקוקן אביסל אין חק, לערנען, און עס ארויסקומען עס פילן אסאך רואיגער, און קום צוריק מיט א נייע מין נשמה און עס הייבן אויסצוהערן, הער אויס, איינער האט מיך געזאגט א זייער שיין ווארט, אויף דעם וואס איך האב נעכטן געזאגט, אה wow איך גיי פארגעסן וואס ער האט מיך געזאגט, הלוואי איך קען שפילן זיין voice note אליינס וואס ער האט מיך געזאגט, זייער א שיין ווארט, איך מוז עס הערן, sorry, איך האף ער וועט מיך נישט ברוגז זיין אויף מיר, ווי שיין ער האט געזאגט, אז דאס אז מענטשן, ווען די ווייב קומט בעטן א עצה, נישט א עצה, מיין וואונטש כאילו איך גיי זיך אפרעדן, איך בין אזוי מיד און אויסגעמוטשעט, איז די ערגסטע זאך וואס דו קענסט יעצט זאגן איז, לייג דיך שלאפן. פאר דעם האב איך געדארפט האבן דעם פראפעסאר, דעם ריזיגן דער פילאזאף וואס זאל מיך ענטפערן דא, אז איך בין מיד זאל איך מיך גיין לייגן שלאפן? דאס איז די גרעסטע אויפטו וואס מען קען אויפטון? ניין אדרבה נישט דאס וואס זי געוואלט, זי געוואלט איינער זאל צוהערן איינער זאל קענען פארשטיין, און איך האף אז איך וועל קענען דאס טרעפן יעצט דא, אסאך messages צוריק, ברוך השם זייער אסאך מענטשן שיקן מיר אריין feedback דא, און איך קען נישט ענטפערן פאר יעדן איינעם but איך באדאנק יעדן איינעם עקסטער. דער איד האט מיך געלאזט א message אזוי. און הער אז זיי גייען שלאפן, שטייסט און די פרוי רעגט זיך אויף. וואס מען דארף טון ווען א פרוי complaint, ווען זי וויינט זיך אויס, איך האב עס מיך אויסגעלערנט די hard way ווי מען זאגט, איז פשוט צו זאגן, איך הער, איך פארשטיי, ווען מיין ווייב זאגט מיר אז זי איז אויסגעמוטשעט, ווייסט איך זאג זי, you should be tired, דו ביסט דאך אויף א גאנצע נאכט מיט די baby, ס'איז דאך נישט נארמאל, דו קענסט, נישט קיין נארמאלע זאך, דו נעמסט דיך אזויפיל אויף דיר. אוודאי ביסטו מיד, ס'איז ממש געפערליך, און איך איך I acknowledge it און I'm here, איך געב נישט קיין עצות און איך געב נישט, I don't give solutions. אויף דעם ארויף האב איך געטייטשט, יהי ביתך פתוח לרווחה, דו ווילסט אז דיין הויז זאל זיין ברייט, געשמאק, serene, זאל זיין space, זאל זיין באטעמט, אל תרבה שיחה עם האשה, לאז דיין פרוי רעדן, הער אויף צו פלאפערן און צו זאגן און צו געבן עצות. כאפסט יהי ביתך פתוח לרווחה, ווילסט האבן א הויז ברייט און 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 מיט א ברייטקייט און עס קען האבן א שיינע געשמאקע שלום בית, אל תרבה שיחה עם אשה, דארפסט נישט א גאנצע צייט פלאפלען און זאגן דיינע דעות, הער אויס, הער אויס מער, און וועסט אויסהערן מער, כ'האף יענער וועט מיך מוחל זיין פארן ארויפלייגן די voice note, ווען איך קען ווען לייגן א voice note אויף יעדן איינעם וואלט עס געווען א געוואלדיגע זאך, ברוכים הבאים לחיים טובים שלום. שוין, so גיימער אריינגיין יעצט דא און ווייטער און היינט, דאס איז א unique פרשה די וואך, ווייל די וואך פרשה איז עס חק לר' יואל ממש, ווייל כ'האב מיך געמאכט מיין אייגענעם סדר דא, כאטשיג די חק לישראל איז שוין אויסגעארבעט פון הייליגן ארי הקדוש פונקטליך וויאזוי עס צו מאכן, אבער ער האט אויסגעשטעלט וויפיל פסוקים, וועלכע פסוקים ווענדט זיך שוין וועלכע דאס, אז ס'איז דא צוויי פרשות אין פערצן טעג האב איך עס צוטיילט אזוי, so היינט בעצם אין מיטוואך און דאנערשטאג דארף מען ציילן איינס צוויי דריי פיר פינף פסוקים. צו מיר נעכטן געענדיגט אין פסוק י ב פון נשא ה', גייען מיר אריינגיין פסוק י ג און מען גייט לערנען פינף פסוקים פון י ג, י ד, ט ו, ט ז און י ז. Ready? לאמיר אריינגיין גלייך. און don't worry, די אלע וואס זאגן נא, יעצט הייבט זיך שוין אן, איינער זאגט מיך, איך מיין אז דו זאלסט מאכן אזא נייע, אזא די editor די טויגליכער זאל מאכן אז די סחורה זאל זיין אויף one x און די תורה זאל מאכן one point five, יעדע, each on his own discretion, יעדער קען זיך אויס קאנטראלן ווי שנעל יעדע זאך זאל זיין, אבער איך וועל גיין און מ'וועט יעצט אויסלערנען, מ'וועט יעצט מיט גיין און מיט אריינגיין, און אינצווישן ווארף איך אריין פיינע סחורה, די אלע וואס ווייסן, זיי האבן געזען לעצטנס לייג איך ארויס אזא סיכום הייסט עס, נאר די נעקסטן טאג לייג איך ארויף אלע מינוטן, יעדע מינוט, וואסערע סחורה דארטן איז געווען. אזוי טאמער איינער האט נאר געהערט די ערשטע 10 מינוט זאל ער אריינקוקן דארט און זען וויפיל ער האט פארפאסט. שוין, יעצט גייען מיר אריינגיין יעצט דא אין נשא קאפיטל ה' פסוק י ג, און מען רעדט דא וועגן וואס? אה, היינט איז, אה, איך בין געווען אין סאטמארק, יא? ס'קען זיין איך בין געווען אין סאטמארק, מ'גייט באלד זען. ס'קען זיין איך בין געווען אין סאטמאר, איינער רופט אריין, זיי מאכן צו. ס'געווען, ס'קען זיין איינער אז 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 נעכטן איז געווען אין סאטמאר, און ס'קען זיין איך בין אנגעקומען. יולי פעלזן איז דארטן? דארטן האט זיך עס אנגעהויבן. דעמאלטס מוז איך גיין, okay. שוין, שאף מיר א ticket? ערליך איך בין דארט געווען. Okay. און איך האב האבן אזויפיל אינטערעסאנטע זאכן וואס די מענטשן האבן מיר געזאגט, אבער די אמת איז איך האב געדארפט גיין מיטן קעמרע יעדער איינער זאל זאל דארטן, ווער עס האט צו זאגן זאל ער אריין זאגן. Okay, מיר זעען אפשר. ביסט available היינט? יא? Okay, מ'גייט ערלעדיגן מיט שוין. וואס? דו שטיין מיט די קעמרע? Okay, perfect. יעצט ווייסט מען שוין וואס איז געווען אויך נעכטן. לחיים לחיים. אזוי ווייסט מען די future. זיי וויאזוי ווייסט מען די future? אז מען טוט עס. זייער simple. אז דו ווילסט היינט זיין happy, וויאזוי ווייסטו אז דו גייסט זיין happy היינט? זיי happy היינט! אז דו ווילסט היינט דאווענען מיט מנין, וויאזוי ווייסטו גייסט דאווענען מיט מנין? דאווען מיט מנין! דו ווילסט עסן א גוטע פרישטאג היינט? דאווען, עסן א גוטע פרישטאג. זאם מסודה, ותיקו חי, נעם עס אין די האנט אריין. ותחקי, חק איז קאך, קאך פון חק איז די זעלבע אותיות. שוין, לאמיר אריינגיין אין חק, ווייל ס'איז שוין האלב, ס'האט שוין וויפיל, אפאר שעה אריינגעלייגט אינמיטן, ניין? ס'איז שוין האלב. 11 מינוט. 11 מינוט, that's it? איך האב געמיינט א שעה. וואס? וויפיל קאלט מענטשן קומען אריין דא היינט? וואס גייט פאר? אה, זיי ווילן קומען דא. איך האב גאנץ פארגעסן אז איך האב געזאגט אז עולם קען קומען דא. מאך עס אויף silent. Okay. שוין, zero distractions, לאמיר אריינגיין focus ן אויף די הייליגע תורה. פסוק י ג, זייער גוט האסט מיך דערמאנט די סאטמאר. דאס דארף מען פארגעסן פון איין טאג אויפן צווייטן. Okay. פסוק י ג, דא רעדט מען אזוי אז די תורה זאגט דא, וואס געשען אז חלילה וחס טאמער א פרוי איז נישט faithful, איז דאך פשוט קלאר ווייסט מען וואס גייט פאר, מ'רעדט נישט פון אזא מעשה. און דאס אז א פרוי איז אפגעהיטן, איז דאך רעדט מען דאך אויך נישט פון דעם, איז דאך א צדיקת. מ'רעדט דא פון א פרוי וואס האט יא, ווייסטו, busy אייביג מיטן plumber, אייביג עפענען די טיר, פלוצלינג מיטן דארט מיטן plumber, פלוצלינג איז דארט מיט די, וואס איז געשען, וואס גייט פאר, זיי טאר זיך נישט באהאלטן מיט א פרוי, מיט א מאן צוזאמען. ס'מיינט נישט אז יעצט איז געווען עפעס, but ס'האט נישט געדארפט ס'איז געשען. איז דא די הלכה אז טאמער די מאן כאפט א פרוי זי אליינס מיט א אנדערע מאן, מ'רעדט נישט פון איין סעקונדע אין א elevator, מ'רעדט פון א, די גמרא רעדט פון ווי לאנג ס'נעמט אזא צייט, און דארף מען ווארענען צוויי עדות און זאגן excuse me רעבעצן, דו ביסט מיין ווייב און דו האסט נישט וואס זיך דרייען מיט קיין אנדערע דאס, כ'בעט דיך, I don't feel comfortable, I don't feel secure, זאלסט נישט, don't flirt, don't don't don't, באהאלט זיך נישט מיט קיין אנדערע דאס. יעצט, יעצט גייט מען די פסוק זאגן דא, וואס געשען טאמער איינער האט זיך יא באהאלטן נאכאמאל, דאס מיינט צו זאגן ס'איז אנגעקומען אז מ'קען חושד זיין אבער ס'איז נישט קיין זיכערע זאך, זי זי טענה'ט שטיין, לייגט שטיין און ביין אז ס'איז גארנישט געווען, there was nothing, I promise you there was nothing. ער זאגט איך ווייס נישט, דיך קען איך נאך trust ן אבער אים trust איך נישט. איך קען יענעם. און ער זאגט, זי זאגט אבער איך זאג דיר איך בין, און ער איז נישט comfortable מיט דעם. איז דא א גאנצע process, די גמרא מסכת סוטה לייגט אראפ די גאנצע process ווי ס'גייט, מ'גייט אהין, מ'באגלייט א תלמיד חכם, מ' walk ט אהין, מ'קומט אן די פרחי כהונה, ס'טוט זיך א גאנצע עבודה, ווילאנג מ'קומט אן מ'שרעקט איר אפ, מ'זאגט איר דו ווייסט וואס קעיר דאס איז, גייסט אויסמעקן די אייבערשטנ'ס נאמען. איז אויב זי איז טאקע געווען guilty at the end eventually ווען לאנג זי קומט אן בית המקדש האט זיך שוין מודה געווען און די מעשה האט זיך געענדיגט דארטן. but אויב זיי האלטן אין איין שרייען אז ס'איז נישט אמת ס'איז נישט אמת ס'איז נישט אמת קומט מען אן אין בית המקדש און ס'איז די חשד גייט נישט אראפגיין ביז לאנג ס'קומט א הימלישע זאך וואס זאגט אז דאס איז נישט געווען אמת. קומט מען אן דארטן גייט די גמרא גייט די חומש פארציילן דא וואס מ'האט געטון מ'האט געברענגט וואסער און מ'האט מ'האט אריינגעלייגט דארטן די נאמען פונעם אייבערשטן די פרשה. און מען האט עס ארויסגענומען און מען געטרינקן און זי געטרינקן די וואסער, און אויב זי איז טאקע געווען guilty איז געווען results right away, ס'איז געווען גאנץ א scary מעמד וואס די גמרא לייגט אראפ ווי דאס איז געשען, אויב אבער איז זי געווען innocent, וואס על פי רוב איז עס געווען טאקע אזוי ווייל ביז at this point איז שוין יעדער איינער געווען ווי מען זאגט אפגעשראקן און און טאמער האסטו געהאלטן אין איין שרייען ס'איז נישט אמת, דעמאלטס איז על פי רוב געווען אז זי איז געווען innocent, איז נישט נאר אז זי איז נישט געווארן באשטראפט, נאר פונקט פארקערט, וויבאלד מען האט איר חושד געווען. האט מען איר געברענגט ברכות און זי האט געווארן א צדיקת אזוי ווי א רעבעצן מען האט גענומען געגאנגען נעמען ברכות און זי האט געהאט קינדער און זי איז געווארן שענער און זי איז געווארן ממש ס'איז געווען עפעס די אמאליגע Ozempic, כ'האף עס איז נישט געווארן אזוי ווי אז מ'האט זיך גלייך גענומען אויף דעם א quick, אה ווייסט וואס כ'האב דיך חושד, ניין ניין, ס'איז געווען א שווערע דורכגאנג, ס'איז נישט געווען קיין גרינגע דורכגאנג אזוי צו מיר זען. זאגט די פסוק אזוי, מיט פריער נעכטן האבן מיר געלערנט כי תשטה אשתו ומעלה בו מעל, זאגט ער אזוי, ושכב איש אותה, און א מאן האט געוואוינט מיט איר, שכבת זרע, א וואוינונג אזוי ווי א מאן און א ווייב וואוינען, זאגט שוין ונעלם, און עס איז פארהוילן געווארן, דאס הייסט מען ווייסט נישט מעין אשה פון די אויגן פון איר מאן, ונסתרה, זי האט זיך באהאלטן פאר א שטיק צייט, והיא נטמאה, און זי איז געווען מיט דעם פרעמדן אזוי לאנג אז זי האט געקענט טמא ווערן, אזוי די גמרא זאגט אין סוטה דארטן, אנהייב מסכתא, ס'איז געווען אזוי לאנג די צייט אז ס'וואלט געקענט געשען עפעס דארטן, והיא לא נתפסה. ועד אין בה, sorry יא, ועד אין בה, אסאך מאל בחורים אז איך פארפעל עפעס, זאגסט מיר, אבער נעכטן האט מיך איינער געזאגט אז איין משנה האסטו פארפאסט, די לעצטע משנה. האב איך מיך דערשראקן, יא, איך האב עס נאכגעקוקט און ער איז געווען גערעכט, די לעצטע משנה האב איך פארפאסט. נעקסטע יאר משלים זיין? נעקסטע יאר, נעקסטע וואך. נעקסטע וואך האב איך געזאגט, נעקסטע וואך וועט משלים זיין. שוין, so והיא נטמאה, ועד אין בה, ס'איז אבער נישטא קיין אפילו איין עדות אויך נישט, ועד אין בה, מ'קען מאכן אזא joke אזוי ווי איין עדות אויך נישט, אבער עכט איז אין בה מיינט צו זאגן אזוי ווי איין אורח מאכן אורח, איין אורח קען מאכן אזא נאך א אורח. יא, אבער ס'איז איין, פארקערט פונקט ווי ועד אין בה, ס'איז נישטא אפילו קיין איין עד אויך נישט, והיא, און זי, לא נתפסה, זי איז נישט געכאפט געווארן געצווינגענערהייט, זי איז נישט געווארן געקידנעפט דארט, מ'רעדט נישט פון אזא מעשה, נאר זי איז געגאנגען ווילנערהייט, זי האט געמאכט אן appointment, זי גייט זיך טרעפן יעצט מיטן designer. זאגט די פסוק, זאגט די תרגום אזוי, וישכב גבר יתה שכבת זרע, ויהי מכסה מעיני בעלה, ומטמרה, זיך באהאלטן, והיא מסואבה, ותעיד ליה בה, ס'איז נישט געווען קיין עדות, והיא לא אתחדת, און זי איז נישט געווארן געכאפט, פארכאפט, ועבר עליו, וואס איז אריבערגעגאנגען אויף אים, דאס הייסט אויף דעם מאן, נאך פאר זי האט זיך באהאלטן, רוח קנאה, א גייסט פון קנאות, וקנא את אשתו, און ער וועט זיך אויפרעגן אויף זיין ווייב, ער וועט איר ווארענען, זאלסט עס נישט טון, והיא נטמאה, מען האט אויסגעפונען אז זי איז יא טמא געווארן, ס'טייטש זי איז נאכאמאל דאס זון, או עבר עליו אדער עס איז אריבערגעגאנגען אויף אים רוח קנאה, א גייסט פון קנאות, וקנא את אשתו און ער האט געצערנט אויף זיין ווייב והיא לא נטמאה, און זי איז נישט טמא געווארן, דאס הייסט, דער מאן האט איר געווארנט אז זי זאל זיך נישט באהאלטן מיט יענעם, און זי האט עובר געווען, זי איז יא געגאנגען מיט אים, אבער מען ווייסט נישט צו זי איז טמא געווארן אדער נישט. ויהי עבר עליה רוח קנאה וקנא את אשתו והיא מסואבה, או עבר עליה רוח קנאה וקנא את אשתו והיא לא מסואבה. זאגט די פסוק ווייטער, וואס זאל מען טון דא? והביא האיש, זאל דער מענטש ברענגען את אשתו זיין ווייב אל הכהן, צום כהן, אין בית המקדש אריין, והביא, און ער זאל ברענגען את קרבנה עליה, איר קרבן, ס'טייטש, עליה, וועגן איר, וואס זאל ער ברענגען? עשירית האיפה, א צענטל פון איפה, קמח, שעורים, מעהל, פון גערשטן. לא יצק עליו שמן, דאס איז א אנדערע מין ווי די אלע אנדערע, דא ווערט מען נישט געגאסן אויף אים קיין אויל, ולא יתן עליו לבונה, מען לייגט נישט ארויף אויף דעם קיין לבונה, קיין ווארך, כי מנחת קנאות היא, דאס איז א מנחה פון צוויי קנאות, איין קנאה פון די אייבערשטער וואס צערנט אויף איר, און איין קנאה פונעם מאן וואס צערנט אויף איר. מנחת זכרון, א מנחה פון א געדענקעניש מזכרת עון, ווייל ס'דערמאנט איר זינד, דאס איז טאמער זי געזינדיגט. ויעשה גבר את אשתו לבת כהנה, ויעשה את קרבנה עלה, חד מן עשרה בתלת סאין קמחא דשערן, לא יריק עליה משחה, מ'האט נישט געשמירט אויף דעם קיין אויל, ולא יתן עליה לבונה, מ'האט נישט געלייגט קיין לבונה, הרי מנחת קנאות היא, מנחת דכרנא מהדקרת חובין. זאגט דער פסוק ווייטער, והקריב אותה הכהן, דער כהן זאל איר נענטערן, והעמידה, און ער זאל איר שטעלן לפני ה', פארן אייבערשטן, זאגט שוין די גמרא אז עס מיינט אז פארן אוהל מועד, וועגן דעם הייסט לפני ה', שטעלט איר פארן אוהל מועד, ולקח, ויקרב יוסא כהנא וקימינה קדם ה', ולקח הכהן, און די כהן זאל נעמען מים קדושים, פארוואס הייסט עס הייליגע וואסער? ווייל דאס איז געווארן הייליג אינעם כיור, די כיור איז א הייליגע, איז א כלי שרת, so ער נעמט עס ארויס פונעם כיור די הייליגע וואסער, בכלי חרש, די גמרא רעדט שוין וועגן דעם אז ס'דארף זיין אין א חרס כלי, אין א כלי פון א ערדענע כלי, ומן העפר, און פון די זאמד אשר יהיה בקרקע המשכן, וואס ער נעמט פון די קרקע פון די ערד פון די משכן נעמט ער אראפ, נעמט ער אויף זיך ערד, יקח כהן זאל די כהן נעמען ונתן אל המים און ער זאל עס אריינלייגן אין די וואסער. ויסב כהנא מי כיור במן דכסף, ומן עפרא דהאי בסוד משכנא יסב כהנא, ויתן למים און עס אריינלייגן אין וואסער. און וואס איז געווען ווייטער? וואס איז געווען ווייטער? ווארטס היינט נאכט ליל שישי העט עס געוואר ווערן. אבער אז מען רעדט שוין דא וועגן דעם פסוק, האב איך געזען דא א שיין ווארט וואס ער ברענגט פון הייליגן בעל שם טוב, ומן העפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ומן העפר מיינט צו זאגן אזוי, עפר איז וואס? ענווה. humbleness, א מענטש האלט זיך קליין, דאס מיינט ער האלט זיך אזוי ביי די ערד, וואס איז מרומז צו די ערד, ומן העפר אשר יהיה בקרקע המשכן ונתן על המים. ער וויל זוכה זיין צו תורה הקדושה וואס איז צוגעגליכן צו וואסער, דארפסט דיך האלטן humble. מן העפר דארפסטו אשר יהיה בקרקע המשכן. האלט דיך, האלט זיך אין די קרקע, האלט זיך אין די ערד, don't be up up there דארטן, עס איז נישט צוקומען צו קיין עכטע תורה. יא, איך בין, איך בין, איך בין, בין נישט אזוי. זיי, האלט דיך humble און דאס איז אנקומען צו עכטע תורה. הייליגע בעל שם טוב. שוין מיט דעם האבן מיר געענדיגט די היינטיגע, און מען גייט מיט שם היינט ביינאכט ליל שישי ענדיגן פון דא פון פסוק י ח 26 פסוקים ווייטער, און אזוי ווייטער וועט מען ענדיגן ווייטער, און אויך דער דארפסט נישט דערשרעקן ווייל די וואך כאטש עס איז די לענגסטע פרשה איז דא איין חלק פון די פון די פון די תורה וואס די צו מען שוין זעהן דעמאלטס מען וועט אויסרעכענען דארטן, מען רעכנט אויס אלע טעג, יא ביום הראשון ביום השני, און די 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 נחשון בן עמינדב, די נשיאים, מען וועט אויסרעכענען די ערשטע, אלעס איז copy paste פון דארטן, נאר די פסוק די תורה האט עס אויסגערעכנט ווייל מען וויל געבן א כבוד און א דרך ארץ פאר יעדע איינס, און אבער די טייטש ווייסט יעדע איינער, יעדער קען עס לערנען פון זיך אליינס, אזוי מען קען אריינכאפן די גאנצע פרשה אן דעם וואס קיינער זאל נישט, מען קען עס מעביר סדרה זיין, יעדער קען ארבעטן עבודה אליינס, און און מ'וועט גיין ווייטער. okay, שוין לאמיר אריינקריכן אין ווי האלט מען יעצט, די נביא איז שמשון הגיבור, אזוי ווי איך האב שוין גערעדט וועגן דעם אז שמשון איז געווען א גרויסן צדיק, און און די גאנצע עבודה פון אים. און יעצט גייען מיר לערנען אין כתובים. היינט, כאטשיג די כתובים ענדיגט זיך ביי פיהו פתח בחכמתו את הלשונה, איז דא נאך אפאר פסוקים און מיט דעם ענדיגן מיר אונז היינט מאכט מען א סיום אין משלי, די ספר משלי. אונז האבן געלערנט די גאנצע ספר משלי, רבונו עטס עטס כאפטס וואס גייט פאר דא חברה? רבונו של עולם, אונז האבן געענדיגט א גאנצע ספר אין כתובים. אונז האבן אנגעהויבן אנהייב די זמן האבן מיר אונז אנגעהויבן, ווער ס'האט אנגעהויבן פון אנהייב משלי שלמה בן דוד מלך ישראל, און מ'האט געלערנט און געלערנט יעדן טאג אפאר פסוקים, און פסוק פסוק מצטרפות, מ'האט געענדיגט נאך א פסוק און נאך א פסוק און נאך א פסוק, און היינט האבן מיר גייען מיר ענדיגן די לעצטע פאר פסוקים, אזוי ווי עס שטייט דארטן אז שלמה המלך האט געהערט מוסר פון זיין מאמע, און אנשטאט ווערן גע trigger ט און באליידיגט, איך בין קעניג, דו ביסט נאר די mother of the king, און דו וואלסט מיך דארף נישט דארף מיך נישט מוסר'ן, איך בין שוין א גרויסע טאטע קעניג. ניין, פונקט פארקערט, נעמט אן די מוסר, ער שרייבט עס אריין אין זיין ספר אין משלי, און לכבוד דעם מאכט ער נאך א poem פון ליבשאפט צו זיין מאמע, וואס איז געווארן היינט די poem וואס anybody ווען א מענטש האט חתונה איז די לעצטע ניגון, די העכסטע מאמענט פון מצוה טאנץ איז אשת חיל מי ימצא, און שבת פרייטאג צו נאכטס זינגט מען נאך שלום עליכם ווען מען באגריסט די מלאכים און מען רעדט צום אייבערשטן רבון כל העולמים, וואס טוט מען נאכדעם? אשת חיל מי ימצא רחוק מפנינים מכרה אוי בטח בה לב בעלה אוי ושלל לא יחסר אוי מלאסי טוב לא יראו כל ימי חייו. יעדער חסיד זינגט זיך זיין אויף זיין שטייגער וואס מען זינגט, אבער די אשת חיל באמת איז געשריבן געווארן פאר שלמה המלך'ס מאמע, אבער דאס איז געזאגט געווארן אויך פאר יעדע אידישע מאמע און יעדע אידישע פרוי, מען זאגט פאר די ווייב, דו ביסט דאך די מאמע פון מיינע קינדער, דו ביסט דאך די דו ביסט דאך די אשת חיל פאר מיך, אבער די מאמע פון מיינע קינדער, און דו ביסט אזוי חשוב און אזוי ארויפגעקוקט, און פארשטייט זיך, און קוקסט אריין אין רשי און אלע מפרשים, איז דא זייער אסאך נמשלים אויף דעם, ס'הייסט דאס איז א מליצה אויך, חוץ פון דעם וואס מ'רעדט פשוט פשט צו די מאמע, צו די ווייב, און צו די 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 special special פון א אידישע מאמע, איז אויך דאס וואס ווערט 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 אנגערופן די מאמע, צו שבת המלכה, צו די תורה, תורה הקדושה, צו לשון נקיה, אלעס די זענען די די מאמעס, די mother פון פון כלל ישראל, די מאמע פון אונז אידישע קינדער, און און קוקסט אריין אלע מפרשים יעדער האט זייער שיינע זאכן, אונז גיימיר ענדיגן יעצט די פאר פסוקים צופיהו הליכות ביתה ולחם עצת לא תאכל, זי קוקט אריין אין די הויז אז ס'זאל זיין אלעס וואס מ'דארף האבן, אז ס'זאל זיך ווערן געפירט מיט א אמת'דיגקייט און מיט צניעות, מיט אלע זאכן, ולחם עצת לא תאכל, זי עסט נישט קיין קיין ברויט וואס ס'קומט פון פון עצלות, פון, נאר זי האט געארבעט שווער, she worked for it, she earned it, קמו בניה וישרוה, ווען ס'קומט אמת'דיג ווען א מאמע געבט עכט מוסר פאר די קינד, אזוי ווי מ'זעט פון שלמה המלך, שלמה המלך שטעלט זיך אויף און דאנקט די מאמע. מאמי מאמי שכוח, א אידישע מאמע, נישטא קיין בעסערס אויף די וועלט, א אידישע מאמע, אוי וויי ווי ביטער ס'ווען זי פעלט. א אידישע מאמע איז ממש די שענסטע זאך וואס א מענטש קען האבן, so די קינדער נישט זיי ווערן אויפגערעגט אויף די מאמע, די מאמע האט מיך מוסר געזאגט, פונקט פארקערט, קמו בניה ויאשרוה, זיי באלויבן איר, אז זיי זיי באלויבן איר בעלה ויהללה, איר מאן דאנקט איר און באליבן איר, און זיי אלע זאגן איר וואס? רבות בנות עשו חיל, אסאך, ס'דא אסאך געלונגענע מיידלעך אויף די וועלט, אבער ואת עלית על כולנה, נישטא קיין בעסערס אויף די וועלט ווי דו מיין אידישע מאמע. ווי מיין אלטיטשקע אידישע מאמע, מאמע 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 מאמע, מאמע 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 מיין. ס'טייטש האסט זיך אויסגעארבעט אויף אזא אופן, away פון מאטעריאליזם. ס'טייטש ווען א מענטש איז יונג און busy מאכן וויאזוי עס קוקט אויס, און מען נאך busy, דאס איז מיין good side, דאס איז מיין bad, דאס איז נאך אין די מאטעריאליסטיק אופן. אמאל קומט מען אריין צו א level, די שיינקייט פון א אמת, די שיינקייט פון א פרוי איז, wow, די inner beauty רופט מען עס אויף ענגליש. דאס איז דייטש, די אירע מידות און אירע אויסגעארבעטקייט, מיין מאמע, אה, די שענסטע זאך אויף די וועלט. פארוואס? because she knows what really matters. די וועלט איז נאר א דורכגאנג, but זי focus ט אויף וואס איז די אמת, what's די alternative, what's די ultimate, די ultimate pleasure, ס'איז דא pleasure פון די וועלט, but דאס איז זייער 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 finite הייסט עס, דאס האלט זיך נאר פאר א קורצע צייט. די ultimate spiritual pleasure, רוחניות'דיגע pleasure, א תענוג רוחני איז וואס? א זאך וואס איז האלט זיך פאר אייביג לעולמי עד, און די מאמע קען דאס דורכקוקן און זען גלייך, און דעם איז זי busy מיך צו געבן מוסר, פארוואס געבט זי מיך מוסר, שמע בני מוסר אביך ואל תטש תורת אמך, ווייל די מאמע ווייסט אז איך וויל מיין קינד זאל זיין אזוי ווי שלמה המלך האט געזאגט פאר שלמה המלך'ס מאמע זאגט פאר שלמה, ווייסט דיין טאטענס אלע ווייבער האבן געבעטן מיין קינד זאל זיין די most royal, ער זאל קענען ווערן א קעניג, איך האב נישט געבעטן דאס, איך וויל מיין קינד זאל זיין א ערליכע איד, דאס וואס איך האב געבעטן, זאל זיין א ערליכע איד, א בן תורה, א צדיק, דאס וואס איך וויל, ער זיין א מלך, נו, געזונטערהייט, but מיין ultimate, וואס וויל איך אנקומען צו? ווייל איך ווייס, איך פארשטיי שוין אז חן איז א beautiful זאך, מען בעט אייביג נמצא חן בעיני אלקים ואדם, ס'איז זייער שיין, אבער מען זאגט בעיני אלקים קודם, נאכדעם זאגט מען ואדם. איך וויל האבן די ריכטיגע חן, ריכטיגע ריכטיגע spiritual charm, אבער פאר דער physical charm איז שקר החן, ס'איז שקר, ס'גייט אריבער tick tock tick tock tick tock, און ס'איז over דאס, מ'איז שוין אלט ערלעדיגט, די חן איז, ווען דו קוקסט אויף spiritual חן, אה, דאס בלייבט פאר אייביג, דער physical חן איז שקר, והבל היופי, די beauty, די מלכות היופי הייסט עס, דאס איז זייער, דאס איז א short time, ווען א מענטש קוקט נאר אויף דעם, דעמאלטס וועט ער זיין זייער unhappy זייער שנעל, ער קוקט נאר אויף דעם. אבער איינער וואס קוקט אריין, איינער וואס גייט און ער האט חתונה מיט איינעם און זאגט, ווייסט איך וויל זען דיין inner beauty, איך וויל זען ווי שיין דו ביסט באמת, נישט אויף דיין physical presence און נישט נאר אויף דיין אז דו ביסט א חפץ און דאס דאס איז שיין און דאס, ניין דו ביסט סאך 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 שענער ווי שיין, סאך ווייטער און סאך טיפער ווי שיין, ווייל די outside שיין איז הבל, והבל היופי, וואס איז יא שיין, וואס איז יא באלויבט, וואס קען זיין באלויבט פאר אייביג, ווייל א שיינע, א פרוי וואס איז שיין קען מען באלויבן א certain age limit, פון דא ביז דא, finish, וואס טוט זיך ווייטער? אז ס'איז over? ס'איז גארנישט ווערט מער אין די וועלט? נע, איינער וואס קוקט אריין די ריכטיגע beauty, ווייסט וואס איז אמת'דיג, וואס איז עס? אישה יראת השם, א פרוי וואס זי האט יראת השם, זי ווייסט וואס די ultimate beauty, וואס די ultimate תכלית פון אלעם איז, היט עס האלא, איר קען מען באלויבן פאר אייביג, עס האט נישט קיין expiration, פונקט פארקערט, עס קען מען רעדן ביז אייביג, ביז אייביג, ביז אייביג, מען רעדט שוין יעצט, יארן שפעטער, רעדט מען נאך פון שרה שנירער, וואס זי האט אויפגעטון אויף דער וועלט, אז היינט איז דא אידישע קינדערלעך, מיידלעך, איבער די גאנצע וועלט וואס לערנען תורה, אלץ א דאנק איר, טויזנטער מיידלעך וואס זיי זענען אידישע פרויען, היימישע אידישע מאמעס וואס זיי געבן איבער פאר די קינדער, אלעס ווייל זי האט אריינגעלייגט א מורא'דיגע כח, און זי, וויאזוי האט זי אנגעהויבן די גאנצע גאנצע בית יעקב, די גאנצע school system, וואס דעמאלטס איז געווען שארף, די די חסידישע רעבעס אלע, אלע מנהיגי הדור זענען געווען קעגן שארף קעגן אז מיידלעך זאלן גיין אין א school, האט זי געזען אז די היינטיגע דור דארף עס יא האבן, וויאזוי? ווייל איר טאטע האט איר אמאל געקויפט א חק לישראל מיט עברי טייטש, און זי האט אריין אין חק לישראל און זאגט, רבונו של עולם זאלן מיינע, זאלן די מיידלעך היינט דאס לערנען, און אז זיי נישט ווערן פארפאלן אין די היינטיגע וועלט, ווייל די וועלט האט דעמאלטס אנגעהויבן צו ווערן enlightened, זי האט אנגעהויבן צו לערנען חק אביסל, וחוק לנערותיה. האט זי אנגעהויבן מיט זאגן די קינדערלעך, מיידלעך, עטס דארפטס לערנען אביסל, עטס דארפטס פארשטיין וואס דאס איז, עטס דארפטס קענען דאס, דאס טאקע, דאס, די משלי איז מיין טאכטער'ס, עטס קענטס זען די notes וואס זי האט געלערנט, זי האט געלערנט, זי איז דורכגעלערנט. so, איך קוק אריין דא און איך שעפ א נחת, דאס איז אלעס איין פרוי, שרה שנירער. ווען דו לייגסט איר מסתמא אויף א, ווי מ'זאגט אויף א beauty contest, כ'ווייס נישט אויב זי וואלט געוואונען, אבער דו נעמסט איר אויף די עכטע beauty contest, היט עס האלא! איש ירא שמים היט עס האלא! היינט רעדט מען שוין נישט פון ווער איז געווען דעמאלטס די מלכת היופי, מען רעדט פון ווער האט געמאכט א difference אויף די וועלט, ווער האט געמאכט איבערגעלאזט א difference אויף די וועלט, תני לה מפרי ידיה והללוה בשערים מעשיה, אירע מעשים בלייבן אין די שערים אויף די אין די gates אייביג מען אייביג רעדן פון איר, יא פון אלע וויאזוי? ביי די שטעט ביי די טויערן איבעראל אין די גאנצע וועלט אלע schools פון וואס רעדט מען? מען רעדט פון בית יעקב לכי ונלכה לכי ונלכה עם השם גייטס ארויס קינדערלעך כה תאמרו לבית יעקב אז אז די אידישע טעכטער זאלן קענען אויכעט לערנען תורה און זאלן קענען פארשטיין וואס דאס איז די אמת'דיגע beauty און אז זיי focus ן אויף וואס איז really important און די מענער זאלן פארשטיין וואס דאס איז די מענער זאלן דאס קענען זעהן און אז זיי ביידע זענען אויף איין page און זיי האבן א beautiful זאך העט מען קענען זאגן פאר די ווייב יעצט קען איך זאגן אז טאקע ס'דא א שיינע פשט אויף אשת חיל but אויף די קען מען טאקע זאגן אשת חיל מי ימצא. לחיים. מזל טוב פאר די סיום, מזל טוב! וסימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב מזל טוב. מ'קען עסן פליישיגס היינט, מ'האט געמאכט א סיום אויף מסכת משלי, יא? האלא? טובי, מ'גייט עסן פליישיגס היינט? אפילו ס'איז וואס? וואס זאגסטו? יעצט גייען מיר, נעקסטע וואך גייט מען אנהייבן נאך א ספר אין כתובים, דאס איז שוין א popular ספר וואס יעדער איינער האט שוין געלערנט טויזענטער מאל אין לעבן אבער עס האט קיינמאל נישט געלערנט. מען זאגט עס יעדן טאג, ווער ס'דאווענט זאגט עס יעדן טאג, סיי ווען סיי וואס איז דא זאגט מען א קאפיטל פון יענעם ספר, ס'הייסט ספר תהילים, ווען ס'איז דא איינער וואס איז נישט געזונט און we want to heal him זאגט מען תהילים, עס איז תהילים, צו היילן אים, נישט נאר בגוף, נאר אויך ברוחני, תהילים, א מענטש דארף עס גייט דורך שווערע, זאגט ער א קאפיטל תהילים, ער וויל דאנקען די אייבערשטער, זאגט ער א קאפיטל תהילים מזמור לתודה, אז א מענטש איז, יעדע קאפיטל צו מען עס לערנען, און מען פרובירן אויך צו לערנען אביסל וואס איז די סגולה פון יענע קאפיטל פאר מען לערנט עס, און עס גייען מיר יעצט אזוי enjoy ען דעם ספר תהילים, and you will never say תהילים again the same way, זאל מען האבן אשרי תמימים דא איך גייט נישט זיין plain ס'גייט זיך מען גייט עס פארשטיין יעדעס ווארט, אונז גיימער עס לערנען איך בין זייער excited פאר דעם, פאר מיך, און איך האף עטס זענטס אויך excited. יעצט גיימער אריינגיין יעצט אין משנה חולין. ס'איז מורא'דיג ווי עס correlate יעצט אויך טויזענטער טויזענטער צענדליגער טויזענט אידן לערנען יעצט חולין, און אונז דא די אר"י הקדוש האט עס ארום געדרייט, און ס'איז די זעלבע זאך געווען מיט מנחות, יעצט לערנט מען חולין, אזוי גייט עס ווייטער, עס איז דער אייבערשטער פירט א וועלט. יעצט גיימיר לערנען חולין יעצט פרק ח' משנה. דאס דארף מען פארשטיין פאר מען גייט אריין דא דארף מען פארשטיין א טראפקעלע אביסל דאס שטייט דריי מאל אין די תורה די פינף ווערטער. מען ענדיגט אזוי אלע אלע שלש רגלים, לא תבשל גדי בחלב אמו, די plain פשוט פשט איז, זאלסט נישט קאכן א ציגעלע צוזאמען מיט די מילך פון זיין מאמע. finish. פון דעם איז ארויסגעקומען מילכיגע רעסטוראנטס, פליישיגע רעסטוראנטס, זעקס שעה, 12 שעה, 14 שעה, דריי שעה, ווענדט זיך ווי, וואס, ווי, ווען. now, אונז גיימיר יעצט לערנען דא אפאר זאכן. קודם כל, יעצט, דו זאגסט גדי, plain simple פשט וואלט איך געזאגט א ציגעלע טאר מען נישט עסן מיט זיין מאמע'ס מילך. מיט יענעמ'ס מאמע? אפשר יא. א נישט ציגעלע, אפשר א קיעלע מעג מען יא. וואס טוט זיך מיט, נישט קיין קיעלע, נישט קיין ציגעלע, וואס איז מיט א chicken? א chicken הייסט יא? chicken האט נישט קיין מילך, so אפשר מיינט עס נישט דאס. די גמרא, די משנה גייט רעדן יעצט דא. ס'איז דא אלע שיטות. what about פלייש וואס איז געמאכט געווארן פון פיש? פיש איז אויך א בעל חי און ס'האט אויך פלייש. אונז רופן עס פיש. but ס'איז א פלייש פון א פיש. איז עס considered פליישיגס? די משנה גייט רעדן וועגן דעם. what about היישעריקן? היישעריקן איז היישעריק פליישיג? ניין עס עסט מען נישט קיין היישעריק, צום אפאר מאל גערעדט וועגן דעם. איך מיין טאמער וויל מען עס צוריק ברענגען איז היישעריקס battered אין butter, fried, deep fried אין butter, נישט שלעכט, איך מיין איך האב שוין אוועקגעגאנגען פון די מח אז היישעריק איז שלעכט, לאמיר זאגן היישעריק איז גוט, און מיט מיט אזוי ווי popcorn, ס'איז מער געזונט ווי popcorn, ס'איז א פראטין. הערט, so, זייט נישט ברוגז אויף מיר. פארוואס איז היישעריק עקלדיג, but גריוועלעך איז okay? chicken fingers, יא delicious, barbecue sauce, אה אה. No problem. א היישעריק, א cute פיצי היישעריק. גארנישט, ער רעדט נישט קיין ווארט. א תאווה. מען נעמט אראפ די צוויי שנארצן און מען עסט עס. וואס? ס'איז א reason פארוואס מען עסט עס שוין נישט, הא? ס'דא פלעצער ווי מען עסט עס, די תימנ'ער עסן עס. כ'מיין מאראקא איז דא געוויסע פלעצער וואס מען עסט עס. גייט צו חדר נעמט יעדער אויס די היישעריקן, מען גייט יעצט עסן היישעריקן. ווער ס'וועט עסן, ווער ס'וועט לערנען פלייסיג באקומט היישעריקן. צוויי היישעריקן. ניין איך דארף דריי. איך דארף דריי היישעריקן. עס איז פארהערט אין די גמרא אויך, עס באקומט דריי היישעריקן. וואס זאגסטו צו דעם? אפשר קען מען עפעס ערגעץ עפעס א איין היישעריק, ס'נישטא קיין איין היישעריק וואס ווייסט קלאר אז מ'מעג עס עסן? דארף רעדן צו די תימנ'ע חברה. Any תימנ'ער וואס הערט דאס צו, please לאז מיך וויסן וועלכע היישעריקן זענען די בעסטע. Okay? מ'גייט מאכן א שטיקל, מ'גייט סיי מאכן, אפשר קען מען ארויפברענגען דא איינער וואס זאל עס taste ן פאר אונז, ער וואס מעג עס עסן, און זאל עס describe ן. פארוואס? די תימנ'ער עסן נישט קיין היישעריק? איך האב עס געזען אין די Bible Museum, די museum אין ארץ ישראל איז דא א museum פון די תורה, וואס הייסט museum? נישט פון די תורה, museum תנך הייסט עס, סאו דארטן איז דא אלע מיני animals וואס ווערן געברענגט אין די דאס, און אין די gift shop פארקויפן זיי אין א קליינע bag היישעריקן. וואס? ס'קוקט אויס ס' sound עקלדיג ווייל זיי זענען נישט צוגעוואוינט צו דעם. לאמיר אריינגיין אין די משנה און מיר גייען גיין פון דארטן ווייטער. אה, כ'האב געהאלטן מיט זאגן. סאו ס'איז דא דריי מאל וואס שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו. פארוואס דארף מען דריי מאל? האבן די חכמים אויסגעלערנט אז יעדע איינס לערנט עס אויס אן אנדערע זאך. איינמאל לערנט עס אויס אז מען טאר נישט קאכן קיין מילך מיט קיין פלייש צוזאמען. די צווייטע מאל אויסגעלערנט אז מען טאר נישט עסן קיין מילך און פלייש צוזאמען. און די דריטע איז מען טאר נישט הנאה האבן פון דעם אויך נישט. ס'טייטש א מענטש טאר נישט פארקויפן cheese burgers פאר איינעם און מאכן געלט, כ'האף נישט פאר זיך, פאר גוים טאר מען נישט ווייל מען טאר נישט הנאה האבן פון דעם אויך נישט. Okay? That's it. יעצט לאמיר אריינגיין אין די משנה. זאגט די משנה, פרק ח', סעיף א', כל הבשר אסור לבשל בחלב. זאלסט נישט מיינען אז נאר, ווייל כאטשיג מדברי תורה איז רעדט מען נאר פון גדי, פון פלייש בהמה. זאגט ער, ניין ניין ניין, אלע פלייש איז אסור צו קאכן צוזאמען מיט מילך. חוץ מבשר דגים וחגבים. חוץ פון פלייש וואס איז פון פיש, וואס הייסט פיש, וחגבים און היישעריקן. ואסור להעלותו עם הגבינה על השולחן. מען טאר עס אפילו נישט לייגן אויפן טיש אויפן זעלבן טיש מיט טשיז. חוץ, די זעלבע זאך מבשר דגים וחגבים. אזוי ווי צו האבן גערעדט פריער, ווייל פיש מיט מיט היישעריקן הייסט נישט קיין פלייש, ממילא מעג מען עס עסן אפילו צוזאמען מיט מילך. הנודר מן הבשר, אויב האט זיך געמאכט א נדר איך גיי נישט עסן קיין פלייש, again, וויל ער מיר דא זאגן אז פלייש פון פיש ווערט נישט אנגערעכנט פלייש, כאטשיג ער האט געזאגט איך גיי נישט עסן קיין פלייש, מען רעדט דאך פון א נדר די וואכעדיגע פרשה אויכעט, מען רעדט דאך פון שמשון הגיבור אויכעט, סאו עס קומט אלעס אריין דא, איינער געמאכט א נדר איך גיי נישט עסן קיין פלייש מער, איז נישט included אין דעם קיין פיש, פיש מעג ער עסן, מותר בבשר דגים, וחגבים און אויך פון היישעריק מעג ער עסן. העוף עולה עם הגבינה, כאטשיג מען האט פריער געזאגט אז מען טאר נישט עסן מיט טשיז, ארויפלייגן אויפן טיש קיין קיין בהמות, אבער chicken מעג מען יא לייגן אויף איין טיש על השולחן, אבער ואינו נאכל, עסן טאר מען עס נישט. דברי בית שמאי אזוי בית שמאי. בית הלל אומרים לא עולה ולא נאכל נישט לייגן אויפן טיש און נישט עסן. וואס איז די אינטערעסאנטקייט פון די בית הלל? זייער אינטערעסאנט, רבי יוסי גייט עס זאגן. אמר רבי יוסי, איבעראל אין משניות כמעט אין די גאנצע משנה ווי דו קוקסט אן, זעסטו אז בית שמאי איז דער מחמיר און בית הלל איז דער מיקל. דא זעט מען פונקט פארקערט, בית הלל איז מחמיר דא, אפילו נישט אויפן טיש לייגן אויך נישט. זו מקולי בית שמאי זאגט רבי יוסי דאס איז פון די קולא פון בית שמאי און מחומרי בית הלל און בית הלל האט מחמיר געוועזן דא. באיזה שולחן אמרו, וועלכע שולחן רעדן מיר אונז דא? בשולחן שאוכלים עליו, מ'רעדט פון א טיש, נישט סתם א טיש ווי מ'רעדט, ס'דא טישן אין א kitchen אסאך מאל, ס'דא טישן אינדרויסן פון א פון א פון א rest, א טיש ווי מ'עסט זאל מען עס נישט דאס האבן צוזאמען, אבל בשולחן שסודר עליו את התבשיל, ס'דא א טיש אדער counter ווי מ'לייגט ארויף דארטן, מ'הייבט אן צו צורעכטן די עסן דארטן, נותן, דארט קען מען עס יא לייגן, זה בצד זה, די לייגט מען אויף די זייט, ואינו חושש און כ'האב נישט מורא אז זיי וועלן זיך אויסמישן. סעיף ב', צורר אדם בשר וגבינה במטלחת אחת, משנה ב', צורר אדם, א מענטש מעג צאמבינדן, דאס הייסט לייגן אין א bag לאמיר זאגן, פלייש מיט טשיז אין איין bag, די עיקר איז נאר מ'זאל watch ן איז, בלבד שלא יהיו נוגעין זה בזה, ס'זאל נישט אנרירן איינעם די צווייטן דירעקט. רבי שמעון גליל אומר, שניהן אכסנאין, א מענטש איז אין א גאסט הויז, ער איז אין א רעסטוראנט, ער האט זיין פליישיגע supper איינגעפאקט, און ער האט זיין מילכיגע supper, but ס'איז דא איין טיש מיט צוויי בענקלעך דא. טאמער די צוויי געסט זיי קענען זיך נישט, מעגן זיי זיך אראפזעצן דארטן על שולחן אחד אויף איין פלאץ. זה בשר, ער האט פלייש, וזה גבינה, דער האט טשיז, ער מעג ואין חוששין, איך בין נישט חושש פארוואס? ווייל צוויי מענטשן זענען פרעמדע, גייט נישט איינער גיין עסן פונעם צווייטנס. צוויי friends זיצן צוזאמען, קען יענער ארויסנעמען פון יענעם, אה, לאמיך taste ן די french fries, און מיר לייגן אן האנט, ווייל איך קען זיך מיט אים. א מענטש זעט מען פון דא אז ס'איז נישט. ס'איז נישט manners צו אריינלייגן אין א פרעמדע'ס האנט און געבן א נעם פון יענעם א קוק נישט יענעמ'ס טעלער אפילו. אבער א פרעמד, א פריינד, א גוטע פריינד איז א נארמאלע זאך אז מ'נעמט פון דא און דארטן. so צווישן צוויי friends האב איך יא מורא אז דו זאלסט נישט טון דאס, אבער צווישן צוויי עקסטערע געסט, ער קומט פון האנאלולו און ער קומט פון ניו זילאנד און זיי זענען ביידע דא אין די האטעל, נעכטן בין איך געווען אין א האטעל דא אין טעריטאון אין סליפי האלאו, זיי האבן געמאכט די רעסטוראנט כשר דארטן. סתם אינטערעסאנט, האב איך געטראפן דארט א חשוב'ע רב פון לעיקוואד געקומען מיט די רעבעצן דארטן, ווייל ס'איז געווען די רעבעצן'ס birthday, ארויסגעקומען פאר date מיט די, פאר over, אביסל בארואיגן דארטן, כ'האב הנאה געהאט, כ'האב געזאגט ס'איז ממנו ילמדו כן יעשו, מ'מעג עס זאגן, מענטשן האבן מורא, גיי אביסל ארויס מיט דיין ווייב אמאל, ס'איז דא עפעס א any occasion, אמאל א birthday און אמאל plain פאר גארנישט, זי ארבעט גענוג שווער, זי האט אסאך געטון, גיי אמאל, נעם אמאל א מינוט, גיי אוועק דארטן, דאס איז א perfect פלאץ, א כשר'ע פלאץ, ס'האט דארט א כשר'ע רעסטוראנט, מיט א כשר'ע lounge, אלע מיני זאכן, אביסל ארויסגיין אביסל פון די נערוון, דארפסט נישט פארן קיין איטעלי, קיין טוסקעני פאר דעם, אז דו קענסט גיין דארטן קענסטו גיין דארטן, but אז דו קענסט גיין local דא, אביסל רואיגקייט, האסט א שול, א מקווה, אלעס דארט. שוין, ס'איז געווען א free ad, כ'האב נישט געוואלט advertise ן פאר free, but טאמער איינער פון דארטן הערט עס אויס און ער וויל אריינשטעקן פאר די חק, וועל איך עס נעמען. זאגט די משנה, טיפת חלב, משנה ג', טיפת חלב שנפל על החתיכה. ס'איז דא איינער געמאכט א גוטן פיינעם סיר בשר, ער געלייגט דארטן א טאפ, א טשולנט, און ס'ליגט דארטן tongue מיט באק פלייש, די באק שטעקט זיך ארויס אזא קניפן באקל, און in between אין די זייט איז דא א הייסע טשייניק, און ער מאכט coffee, און ער גיסט אריין די מילך, און ס'איז געגאנגען בלופ, און א טראפל מילך האט געגעבן א שפרינג ארויף אויפן שפיץ פונעם באק פונעם פלייש. שוין א טיפעלע, א קליינע טראפעלע, חלב, טיפה טראפ, יא, געפאלן אויפן חלב, שנפלה על החתיכה, וואס איז שנפלה, fell, fall, ס'איז געפאלן אויף די חתיכה אויפן שטיקל. אם יש בה, אויב ס'איז געווען דארטן בנותן טעם, וואס מ'האט שוין גערעדט פון די פריערדיגע משנה אז א נותן טעם מיינט צו זאגן אז טאמער ס'איז דא 60 מאל מער אין די פלייש ווי דעם טראפעלע, דעמאלטס דאס געט נישט קיין טעם דא, ס'ווערט בטל דא, יא? בנותן טעם באותה חתיכה. אויב ס'איז יא דא דארטן נותן טעם באותה חתיכה, ס'טייטש צו זאגן אז ס'איז דא, די פלייש איז א קליינע פיצי שטיקל פלייש, און די טראפ, ס'איז נישט דא קיין 60 מער אין די שטיקל פלייש ווי די טראפ, דעמאלטס איז אסור די שטיקל. ניער את הקדירה אויב ער האט אויסגעמישט דעם טאפ, ס'טייטש, אזוי ווי די טראפ מילך איז ארויפגעפאלן, נאך פאר די טראפ מילך האט אריינגעגעבן די טעם, האט ער שוין אויסגעמישט, אם יש בה בנותן טעם, נאר אויב ס'איז דא אין איר א א כדי אריינצוגעבן די טראפ, באותה קדירה אין די גאנצן טאפ, אסור איז עס אסור. אבער טאמער ס'איז נישטא קיין זעכציג, טאמער ס'איז דא ווייניגער ווי א זעכציגסטל דארטן, דעמאלטס איז נישט קיין שום פראבלעם. הכחול, הכחול איז די udder, ס'טייטש ווען א קי געבט אדער א ציג געבט מילך, איז דא איין אבר וואס דארט געבט ארויס די מילך. now די אבר איז פליישיגס, but אינעווייניג איז דא מילך. what do we do? ס'איז א אינטערעסאנטע phenomenon בכלל, אז די גאנצע idea פון מילכיגס און פליישיגס, מילך קומט פון א פלייש. מילך קומט ארויס פון א פלייש, און דאס איז מילכיג, מ'טאר עס נישט touch ן. ס'איז אלעס נאר איינמאל ס'איז געווארן מילכיג טאר עס נישט, איינמאל ס'איז געווארן מילך. וואס די question איז, טאמער מ'האט געשאכטן א בהמה און אינעווייניג איז מ'האט געטראפן, מ'האט דעם udder, די udder האט מילך אינעווייניג, קען איך דאס נוצן יעצט און מאכן פון דעם cheese און פוטער און עס, וואס טו איך מיט דעם? הכחול, די מילך, ס'הייסט די מילך, די udder רופט מען עס אין ענגליש, קורעו, מ'דארף עס צורייסן, און מוציא את חלבו, מ'שניידט אזא X אויף דעם, אדער א plus, מ'גייט און מ'דארף עס אויסקוועטשן און עס ארויסקוועטשן די מילך פון דעם. לא קרעו, אויב מ'האט עס נישט אויפגעריסן, נישט אויפגעקוועטשט, אינו עובר עליו, איז מען נישט עובר די עבירה פון בשר וחלב, אבער מ'טאר עס נישט עסן. הלב, יעצט רעדט מען פון, מ'רעדט שוין וועגן די מילך, רעדט מען פון נאך א זאך, די הארץ האט אין זיך בלוט, בלוט טאר מען נישט עסן. יעצט הלב, קרעו דארף מען אויך צורייסן און מוציא את דמו און דארף ארויסנעמען די בלוט, לא קרעו אויב מען האט עס נישט ארויסגענומען, אינו עובר עליו האט מען אויך נישט עובר געווען די איסור פון בלוט, לכתחילה טאר מען עס נישט טון, אבער א איסור דאורייתא האט מען נישט עובר געווען. המעלה, איינער ברענגט ארויף את העוף עם הגבינה, ער נעמט chicken אדער turkey מיט cheese צוזאמען, על השולחן אויף איין טיש ווי מען עסט, ער האט נישט געגעסן, ער האט עס נאר ארויפגעלייגט, אינו עובר בלא תעשה, איז ער נישט עובר בלא תעשה, אבער להלכה, מן התורה איז מען נישט עובר, אבער די חכמים האבן עס יא גע'אסר'ט אז מ'זאל עס נישט טון. משנה ד'. בשר בהמה טהורה וחלב בהמה טהורה, איינער עסט, איינער נעמט פלייש פון א כשר'ע בהמה, א קיעלע אדער א ציגעלע, און ער מילך, מילך פון א כשר'ע בהמה, אסור לבשל טאר מען עס נישט קאכן ואסור בהנאה, מען טאר נישט הנאה האבן פון דעם, טאמער מען האט שוין יא געקאכט צוזאמען, און בשר בהמה טהורה בחלב בהמה טמאה, טאמער די פלייש פון א כשר'ע בהמה און מילך פון א נישט כשר'ע בהמה, למשל א פערד, יא, בשר בהמה טמאה, פלייש פון א נישט כשר'ע בהמה בחלב בהמה טהורה, מותר לבשל ומותר בהנאה, מען טאר עס נישט עסן. אבער ס'איז נישטא קיין עבירה פון קאכן און הנאה, מעגסט פארקויפן פאר א גוי horse cheese burgers. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, חיה ועוף, פלייש פון א חיה און פון א עוף אינו מן התורה, איז די איסור צו עסן מיט א מילך איז נישט מן התורה, מדרבנן טאר מען עס נישט עסן אפילו פלייש פון א חיה אדער אן עוף, חיה מיינט מען צו זאגן א הערש, שוין אמאל געגעסן הערשן פלייש? עס איז venison. שנאמר וואס ס'שטייט אין פסוק לא תבשל גדי בחלב אמו שטייט עס שלש פעמים דריי מאל פרט לחיה ולעוף ולבהמה טמאה איין מאל איז א אויסנאם פאר חיה איין מאל עוף און איין מאל בהמה טמאה. רבי יוסי הגלילי אומר נאמר לא תאכלו כל נבילה זאלסט נישט עסן קיין איין נבילה ונאמר לא תבשל גדי בחלב אמו לערנט מען פון דעם אז שאסור משום נבילה די פלייש וואס ווערט אסור וועגן א נבילה אויב מען האט עס נישט גע'שחט'ן אסור לבשל בחלב טאר מען נישט קאכן מיט מילך עוף, אבער שאסור משום נבילה, א עוף וואס קען ווערן אסור צוליב נבילה, יכול יהא אסור, וואלט איך געוואלט מיינען אז מען טאר נישט לבשל בחלב צו קאכן תלמוד לומר, בחלב אמו, אין די מילך פון זיין מאמע מיינט צו זאגן יצא עוף שאין לו חלב אם, זיין מאמע האט נישט קיין מילך, א chicken האט נישט קיין מילך. משנה ה. קיבת נכרי ושל נבילה, די פארגליווערטע מילך פון א גוי, וואס איז די מילך וואס מען טרעפט אין די מאגן פון א בהמה וואס איז געשאכטן געווארן דורך א גוי, הרי זו אסורה איז אסור טאר מען טאר נישט טרינקען די מילך, כאטשיג די מילך איז געווארן ארויסגענומען פון א כשר'ע בהמה, א קי אדער א ציגעלע, אבער וויבאלד ס'איז געפונען געווארן אין איר מאגן נאכדעם וואס זי איז געווארן א נבילה, טאר מען עס נישט טרינקען. המעמיד, אויב איינער שטעלט מילך צו מאכן טשיז פון דעם, בעור של קיבה כשרה, מיט א שטיקל מאגן הויט וואס פון א כשר'ע בהמה, כדי צו מאכן טשיז, לייגט אריין א שטיקל, כ'מיין ס'הייסט rennet. א וואס? אזוי ווי א קישקע, וואס? מ'לייגט אריין יא. די מאגן, מ'מאכט פון די מאגן. יא. אם יש בנותן טעם, אויב די מאגן הויט געבט אריין א טעם אין די מילך, אז די מילך איז ווייניגער ווי 60 מאל אזויפיל די הויט, הרי זו אסורה, איז די מילך אסור. כשרה, אויב א כשר'ע בהמה שינקה מן הטריפה, וואס האט געזייגט פון מילך פון א טרייפענע בהמה, קיבתה אסורה, איז די אסור די פארגליווערטע מילך וואס מ'האט געטראפן אין די בויך. טריפה, אויב א טרייפע בהמה שינקה מן הכשרה, וואס האט געזייגט מילך פון א כשר'ע בהמה, קיבתה מותרת איז מותר די פארגליווערטע מילך וואס מ'האט געטראפן אין איר בויך, מפני שכנס במעיה, ווייל ס'איז נאר איינגעזאמלט אין אירע געדערים. די מילך איז פון א כשר'ע בהמה, מעג מען. משנה ו', חומר בחלב מבדם, ס'איז דא זאכן וואס זענען הארבער ביי א חלב ווי ביי בלוט, וחומר בדם בחלב, און ס'איז דא זאכן וואס זענען הארבער ביי בלוט ווי ביי חלב. דא רעדט מען נישט פון חלב, פון מילך, מ'רעדט פון חלב, פון די פעטנס פון א בהמה וואס מ'טאר נישט עסן. חומר חומר בחלב שהחלב מועלין בו, א חלב ממועל, וואס הייסט א מועל? אויב די חלב איז פון א קרבן בהמה וואס מען האט געברענגט אין בית המקדש, און איינער האט הנאה געהאט פון די חלב, האט ער מועל געווען, סאו וואס הייסט מועל? איז מועל בהקדש, און דארף עס באצאלן און צולייגן א חומש, און ער דארף ברענגען א קרבן אשם, וחייבין עליו משום פיגול, איז דא א טאמער האט איז מען עובר אויף דעם פיגול, ונותר וטמא, אויב די חלב איז פון איז געווארן פיגול אדער נותר אדער איז געגעסן געווארן ווען מסתמא. פיגול איז מחשבה, האט געהאט א נישט גוטע א מחשבה איז פיגול, יא. מה שאין כן בדם, אבער עס איז נישט אזוי ביי בלוט. ביי בלוט איז נישט איז נישט דא די חומר בדם, אבער עס איז הארבער די איסור פון בלוט, ווי בחלב שהדם נוהג, די איסור פון בלוט איז פארהאן אויך ביי בהמה וחיה ועוף, סיי ביי בהמה סיי ביי חיה סיי ביי עוף, בין טמאים, סיי טמא'נע בעלי חיים למשל א וואלף, א פערד אדער א אדלער, ובין טהורים, אדער טהור'דיגע וואס א קי, א שעפס, א האן, א הערש, וחלב, די איסור פון חלב אינו נוהג אלא בבהמה טהורה בלבד. זאגט די הייליגע גמרא חולין דף קה עמוד א', אמר רב חסדא האט רב חסדא געזאגט, אכל בשר אסור לאכול גבינה. כ'געדענק איך האב אמאל געהערט אז אין די Lower East Side איז געווען הכשרים, ס'טייטש ס'איז געווען בשר, מ'האט עס פארקויפט, און און ס'איז געווארן טייערער ווייל די שוחטים, ס'איז געווען כשר פלייש, ס'קאסט 3 סענט מער, און ס'איז געווארן א גאנצע מהפכה דעמאלטס, די מ'איז געגאנגען פראטעסטירן דעמאלטס, די פרויען זענען אריינגעקומען בית מדרש דעמאלטס מאכן א געוואלד אז ס'קאסט 3 סענט מער די פלייש, און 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 ס'איז געווען א געפערליכע, ס'איז געווען א גאנצע, די צייטונגען האבן גערעדט וועגן דעם אז די אידן שארפן ארויף די פרייזן, און ס'איז ארויסגעקומען אז ס'איז געווען certain butchers וואס האבן געזאגט ניין ניין ס'גייט מען געבן די בעסטע די רעגולער פרייז, און זיי האבן געברענגט נעבעך נישט קיין געהעריגע כשר'ע פלייש, אבער זיי האבן געהאט אינדרויסן אזא neon light וואס האט געבלינקט בשר כשר, בשר כשר. ווען דער רבי זכרונו לברכה איז אנגעקומען אויף אמעריקע האט ער געזאגט, פארוואס בלינקט עס? אמאל איז עס בשר, אמאל איז עס כשר, אמאל איז עס בשר, אמאל איז עס כשר. מ'קען נישט trust ן. שוין, אמר רב חסדא, אכל בשר אסור לאכול גבינה. טאמער איינער האט געגעסן פלייש, אסור לאכול, אה, נישט בשר אסור אסור, זעסטו? מ'דארף וויסן. אמר רב חסדא, אכל בשר, איינער וואס האט געגעסן פלייש, אסור לאכול גבינה, טאר נישט יעצט עסן קיין טשיז. גבינה, אויב ער האט געגעסן cheese, מותר לאכול בשר מעג ער יא עסן נאכדעם פלייש. אלא כמה ישהא בין גבינה לבשר, ווי לאנג דארף מען ווארטן איינמאל מ'האט שוין געגעסן cheese ביז פלייש, אמר ליה ולא כלום, מ'דארף נישט ווארטן. גופא, אמר רב חסדא, צום געלערנט רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט אזוי, אכל בשר, איינער וואס האט געגעסן פלייש, אסור לאכול בגבינה, זאל נישט עסן קיין cheese נאכדעם. גבינה, איינער האט געגעסן cheese, מותר לאכול בשר, מעג ער נאכדעם עסן פלייש. אמר ליה רב אחא בר יוסף רב חסדא, וואס טוט זיך מיט בשר שבין השיניים מאי, ווערט עס גערעכנט ווי פלייש? אויב די פלייש איז stuck אינעווייניג צווישן, מען האט נישט קיין toothpick מען ס'ליגט אינעווייניג דארטן, הייסט עס פלייש צו נישט? קרי ליה האט ער געזאגט, לאמיר דיך ליינען וואס שטייט אין פסוק, הבשר עודנו בין שיניים, דארטן אין פסוק במדבר שטייט דארטן, הבשר, די פלייש, עודנו בין שיניים, זעסטו אז צווישן די ציינער ווערט עס נאך אלץ אנגערופן בשר, האסטו שוין באקומען דעם תירוץ. אמר עוקבא, אנא להא מילתא, חלא בר חמרא לגבי אבא. איך ווען ס'קומט צו די זאכן בין איך נאך סאך הארבער ווי מיין טאטן, אזוי ווי עסיג צו וויין, apples, איך בין נאך סאך הארבער ווי מיין טאטן, וואס הייסט? דאילו אבא כי הוה אכיל בישרא האידנא, די טאטע האט געגעסן פלייש היינט, לא הוה אכיל גבינא, האט ער נישט געגעסן קיין cheese עד למחר, ער האט געווארט 24 שעה פון פלייש ביז cheese, עד השתא. ואילו אנא בהא סעודתא הוא דלא אכילנא. ניין, נישט איך בין הארבער, מיין טאטע איז הארבער, יא. איך עס די סעודה, איך וועל נישט עסן קיין cheese אין די זעלבע סעודה. די סעודת אחריתא אכילנא, די נעקסטע meal אין אפאר שעה ארום, מ'גייט עסן די נעקסטע סעודה, עס איך יא. אמר שמואל אנא להא מילתא חלא בר חמרא לגבי אבא, איך האב די זאכן וואס איך בין סאך אנדערש ווי מיין טאטע, דאילו אבא הוה סאי נכסיה תרי זימני ביומא. מיין טאטע האט פלעגט ער פלעגט זיך אומקוקן אויף זיין פעלד יעדן טאג. זיינע פעלדער, ער פלעגט טשעקן צו מ'דארף עפעס פאררעכטן צוויי מאל א טאג, תרי זימני ביומא, פרי ביינאכט ארומגעגאנגען טשעקן צו מ'דארף עפעס פיקסן, א gate אהין אהער, ואנא און איך לא סייענא אלא חדא זימנא, נאר איינמאל. שמואל לטעמיה, פארוואס טאקע שמואל זינד, אמר שמואל, מאן דסייע נכסיה כל יומא משכח אסתירא, ער זאגט אז דער וואס גייט זיך ארומקוקן אויף זיין פעלד יעדן טאג, געפינט ער א גילדן, וואס מיינט צו זאגן ער טרעפט א דאלער, אז אין אנדערע ווערטער מיינט צו זאגן אז איינער וואס קוקט ארום וואס מ'דארף פיקסן, העט ער צום סוף קענען זיך save ן געלט, ער פאררעכט עס גלייך, האט ער נישט צוקומען אז נאכדעם גייט זיין אז א חיה העט אריינקומען אויף עס זיין תביעה און ער פארלירט אסאך געלט, so הי אז איינער וואס קוקט זיך אום אויפן פלאץ, זעלבע זאך מיט buildings, properties, property management owners, זיי spend ען געלט אויף property managers זאלן ארומקוקן איבעראל, ווייל איינמאל די פראבלעם איז שוין סאך הארבער, דעמאלטס גייסטו פאררעכטן דיין דאך, קאסט עס סאך מער. האסט א קליינע זאך, זעסט א פיצי leak ערגעץ און fix עס דעמאלטס, איז עס נאר א 400 דאלער difference. און טאמער דארפסטו עס fix ן די גאנצע, איז עס א 40,000 דאלער difference. זאגט די גמרא אזוי, אביי הוה סאי נכסיה כל יומא ויומא, אביי פלעגט זיך אומקוקן אויף זיין פעלד יעדן טאג, יום אחד, פגע באריתיה, דדרך פסחא דעיפא, איין טאג ער קוקט זיך ארום אין פעלד, טרעפט ער זיין גערטנער בלאס, ער גייט, וואס גייט פאר? ער האלט העלצער אין זיין, אין זיין, א גאנצע, א גאנצע א crate פון פון העלצער וואס ער האט ארויסגענומען פון דארטן, זאגט ער, העי, אה! אמר ליה פרעגט ער אים, הני להיכא, ווי גייסטו מיט די האלץ? אמר ליה, לבי מר, איך גיי צו צו די גאראדזש, געפאקט, אמר ליה, כבר קדמוך רבנן, רבנן האבן שוין געפעדערט דאס פארדעם, ער האט מיך שוין באווארנט איך זאל גיין ארומקוקן, נאך א מזל איך האב געפאקט דא, און כ'האב יעצט פארמיטן אסאך שאדן יעצט, ווייל איך וואלט געזוכט די האלץ, און ס'וואלט געווען נישט קיין cameras געווען דעמאלטס, כ'וואלט קיינמאל נישט געוואוסט, אבער וויבאלד רבנן האבן מיך געהייסן, האב איך דיך געפאקט ביי די מעשה, און שטייט נישט אין די גמרא, but איך שטעל מיך פאר מ'האט אים געפייערט. רב אסי הוה סאי נכסיה כל יומא, רב אסי פלעגט זיך אומקוקן יעדן טאג אויף זיין פעלד, אמר ער האט געפרעגט, היכן נינהו כל הני אסתירא דבר שמואל, ער האט זיך געוואונדערט, נו, וואו איז אלע גילדן, וואס איך האלט אין איין ארום גיין, וואו האב איך שוין גע save ט אפאר דאלער, איך האלט אין איין גיין, איך האב נאך גארנישט גע save ט, יום אחד, every day has its dog, וויאזוי? every dog has its day, עס קומט איין טאג, רב אסי איז געגאנגען זיין זיין פעלד, חזא האט ער געזען צינורא דבוטקא בארעא, וויאזוי א גאנצע שטראם וואסער, ס'ליעקט אריין דארט, ס'רייסט אריין דורך אזא pipe אין זיין פעלד אריין, ס'פארפלייצט זיינע פירות, ס'איז געפערליך אז דאס, אלע זיינע פירות גייען גייען bye bye, ווייל די דאס, שקליה לגלימיה האט ער גענומען זיין זיין coat, זיין זיין בעקעטשע, זיין זיין רעזשוואלקע, און ער האט געגעבן א כרכיה אותביה בגווה, ער איז ארום געוויקלט צו סתם בלאקן די די דאס, רמא קלא געשריגן help help help, אתו אינשי מענטשן זענען צוזאמגעקומען, סכרוה, זיי האבן פארשטאפט דעם דעם די דאס און אפגעשטעלט די וואסער. האט ער יעצט געזאגט, אשכחתינהו לכולהו אסתירא דבר שמואל, יעצט האב איך געטראפן אלע געלטער וואס איך האב גע save ט, יעדן טאג וואס איך בין געקומען האב איך געווארט פאר איין דאלער save ן איין דאלער, איך האב יעצט גע save ט סאך מער פון דעם, מיט די איין רגע ווען איך האב געזען וואס גייט פאר ביי די leak, ווען איך בלייב אין בית מדרש און לערן א גאנצן צייט, און איך קוק מיך נישט אום אויף מיין ביזנעס דא, וואס זאל געשען? כ'וואלט געזאגט אלעס פארלוירן. קודם זעט מען דא אז אפילו דו ביסט די גרעסטע צדיק און רבי, זאלסטו אויך זיך אומקוקן אויף דיין family און מאכן פרנסה, און טאמער און זיך אומקוקן טאקע עס פארלירט נישט, קוק דיך אום, גיי אריין די books אביסל, פרעג דיך נאך, גיי קוק אריין, נו, ווי איז די געלט געגאנגען, וואס גייט פאר מיט דעם, ווי גייט די טשעק, ווי האט דאס, אלע questions, don't be like, איך קען נישט פארשטיין די אלע זאכן. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, נשא דף קמ ז. אריינקוקן אין די דא. איך האב נישט פארגעקוקט היינט די דאס, אבער איך מוז. א קליינע שטיקל, ס'איז א שיינע שטיקל. און יעדע יונגל ווייסט דאס, ווייל נאך פון אלס קליין קינד, ווען מ'דעקט זיך איבער די טלית, גיבט מען א טראפ א טשיד ארויס און מ'וואטשט מ'האט מורא מ'וועט ווערן בלינד. so דא וועט מען זען די source פון דעם אז מ'טאר נישט ביי דוכענען קוקן. וועט מען אריינקוקן דא און מיר זען אזוי. זוהר הקדוש רעדט אין די וואכעדיגע פרשה, רעדט די תורה אז מ'דארף אז מ'האט די כהנים האבן דארפן דוכענען און שטעלן זיך אויף און און זיי גייען דוכענען. זאגט דער זוהר הקדוש זאלסטו וויסן אז ס'איז נישט סתם כהנים שטייען דארטן יברכך ה' וישמרך, פארוואס דעקן זיי איבער די טלית? פארוואס טאר מען נישט קוקן? ווייסט פארוואס? ווייל בשעת ווען די כהנים שטייען דארטן און דוכענען, געפינט זיך די שכינה דארטן, דורך ביי די האנט פון די כהנים. ממילא טאר מען נישט קוקן דעמאלטס אויף זייערע פינגערס, די דעקן זיי עס איבער מיט א טלית, און מען דעקט זיך אליינס איבער מיט א טלית, און מען קוקט נישט אהין, אלעס וועגן דעם חשבון. אפילו מען זעט נישט די שכינה, וואס הייסט מען קען זען די שכינה? כי לא יראני האדם וחי, אפילו מען זעט עס נישט, אבער כדי צו ווייזן אז מען וויל נישט מזלזל זיין אין די שכינה, און עס שטייט דא אויכעט אז וועגן דעם טאקע בשעת ברכת כהנים זאל מען זיין באימה וביראה און מען זאל וויסן אז דעמאלטס איז דא א עת רצון אין אלע וועלטן און ס'ווערן געבענטשט פון אויבן און פון אונטן און ס'ברענגט שלום איי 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 מען בעט שלום, זאגט מען אז אפילו דעמאלטס וואס זאגט מען רבונו של עולם וואס איז די גאנצע זאך וואס מען זאגט, ס'איז דא זאכן אמאל א מענטש האט א שלעכטע חלום, האט א שלעכטע חלום סיי ביינאכט א חלום איז דאך א שלעכטע זאך, און סיי ער האט negative dreams נעבעך, ער טראכט ס'איז שלעכט ס'גייט מיר אויסקומען, דאס גייט מיר גיין שלעכט, דאס גייט מיר גיין שלעכט, דאס גייט מיר גיין שלעכט, זאגט ער never זאלסטו טראכטן אז ס'גייט זיין שלעכט, און אויב יא, ביים דוכן איז דא א כח מ'קען מתפלל זיין אז אלע negativity זאל ווערן איבערגעדרייט צו פאזיטיוו זאכן, אלע שלעכטע חלומות וואס דו האסט געהאט, אלע scary זאכן, אלע anxieties, זאלן ווערן איבערגעדרייט צו גוטס. ממילא ווער ס'איז זיך מצער געווען פון א חלום, דארף דעמאלטס בעטן דער אייבערשטער אז ס'זאל ווערן צו רחמים מיט זיין תפילה און ס'וועט אים העלפן. לאמיר אריינקוקן אין דעם ענין. תנא האט מען געלערנט אזוי, אמר רבי יוסי האט רבי יוסי געזאגט, בשעתא דכהנא פריס ידיה, בשעת ווען דער כהן שטרעקט אויס זיינע הענט כדי צו דוכענען דארטן ביי ברכת כהנים, אסור ליה לעמא איז נישט טאר די פאלק די מענטשן די עם ישראל דארטן טאר נישט להסתכל לבי צו קוקן אויף זיינע האנט, פארוואס? משום דשכינתא שריא בידו, ווייל די שכינה רוהט אויף זיינע הענט, אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט און ער פרעגט פון רבי יוסי, אי הכי אויב אזוי, כיוון דלא חמאן אז מען זעט נישט די שכינה, מאי אכפת לי, וואס גייט מיך אן אז ער קוקט אויף זיינע הענט פון דעם כהן? דכתיב ס'שטייט דאך כי לא יראני כי לא יראני האדם חי. זאגט ער בחיי הן לא חמאן, טאקע ווען מען לעבט, כי לא יראני מחי, ווען מען לעבט זעט מען טאקע נישט, אבל במיתתן חמאן, אבער ווען מען שטארבט קען מען עס יא זען, דא ביי ברכת כהנים, כאטש די שכינה רוהט אויף די האנט פונעם כהן און מען זעט עס נישט, פארוואס טאר מען נישט קוקן אויף די פינגערס פונעם האנט פון די כהן? אמר ליה האט רבי יוסי געזאגט פאר רבי יצחק, די טעם איז פארוואס, משום דשמא קדישא רמיזא באצבעין דידיה, ווייל די הייליגע די שם די הייליגע שם איז מרומז אין די פינגערס פונעם האנט פונעם כהן, און בעי בר נש לדחלן, א מענטש דארף האבן א יראה און א פחד, ואף על גב דלא חמאן שכינתא כאטשיג זיינע אויגן זעען נישט די שכינה, מיט דעם אלעם לא בעי להסתכל בידיה דכהנא טאר מען נישט קוקן אויף די האנט פון די כהנים, בגין דלא ישתכחן עמך חציפאין לגבי שכינתא, ווייל ס'זאל נישט זיין, ס'זאל זיך נישט טרעפן די פאלק זאלן זיין מחוצפים כאילו פאר די שכינה, נאר זאל טראכטן כאילו זיי שטייען און זיי זעען די שכינה יעצט מיט זייערע אויגן, ממילא זאל זיך פארמאכן די אויגן אדער עס איבערדעקן מיט א טלית, אז מ'זאל נישט צוקומען צו קיין זלזול אין די כבוד פונעם שכינה. תנא, אונז האבן געלערנט, בההיא שעתא, יענע צייט, די כהנ. וואס? נאר די הענט. וואס האב איך געזאגט? איך האב געזאגט נאר די הענט דעקן פון וועלט זוהר. יא יא, די הענט, so זיי דעקן איבער די הענט, און נעם די צוויי צווישן די צוויי פינגערס. וואס? ניין ניין, דאס איז אלעס protection, מ'זאל נישט קוקן ווייל וועגן. וועגן מען זאל זיך רעכענען כאילו מען זעט עס, ווייל אפילו ווען עס שטייט plain אזוי זעט מען עס נישט, אבער אלס מען זאל ווייזן א רעספעקט, זאל ווייזן א רעספעקט אז איך קוק נישט, דעקט מען זיך איבער די טלית. תנא האט מען געלערנט בההיא שעתא דכהני פרייסי ידא, יענע צייט וואס די כהנים שטרעקן זיך ארויס די הענט דארט ביי ברכת כהנים, צריכין עמא למיתב בדחילו ובאימתא, דארף די פאלק שטיין דארט מיט א יראה און מיט א אימה, ולינדע און זאל וויסן, דההיא שעתא איז אין יענע צייט, עידן רעותא איז א עת רצון אשתכח בכולהו עלמין, אין אלע עולמות איז דא א געוואלדיגע עת רצון דעמאלטס, ומתברכין און ס'ווערן געבענטשט נישט נאר דא די קהל וואס זאגט יעצט די ברכת כהנים פאר די פאר די מענטשן, נאר ס'ווערט געבענטשט עילאים, סיי די אויבערשטע וועלטן, ותתאין און סיי די אונטערשטע וועלטן, ולית דינא בכולהו, און at that moment איז נישטא קיין דינים וואס זענען שולט אין אלע וועלטן, במילא אין די צייט, והיא שעתא אין די צייט דאתגלי סתימא עתיקא, וואס די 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 אויבערשטע ליכטיגקייט די אריך אנפין עפנט זיך אויף די די עתיקים בזעיר אנפין, עפנט זיך אויף די אור פון דא אונטן פון זעיר אנפין פון די פון די זעיר אנפין, ואשתכח שלמא בכולא, און דעמאלס געפינט זיך אז ס'איז דא complete שלום און peace אין אלע וועלטן, און וועגן דעם שטייט וישם לך שלום אין אלע וועלטן פון אויבן ביז אונטן. אמר רבי שמעון האט דער הייליגער רבי שמעון געזאגט, איך וועל דיך זאגן נאך א סוד, בהני תלת קראי, ביי די דריי פסוקים וואס מען זאגט, וואס די כהנים זאגן יברכך ה' וישמרך, יאר ה' פניו אליך ויחנך, ישא ה' פניו אליך וישכם שלום, יוד יוד יוד, ס'הייבט זיך אן יברכך, יאר, ישא, כולהו לאחזוה בי אמונתא שלימה, ס'איז דא א סיבה פארוואס ס'הייבט זיך אן מיט א יוד, צו ווייזן די אמונה שלימה מיט דעם וואס מען האט דעם יוד, אונז ווייסט מען אז די וועלט איז באשאפן געווארן מיט די עשר ספירות, אז אלע וועלטן זענען דעמאלטס גאנץ און ממש אין peace מיט אלע 10 ספירות, ולאתברכי זעיר אנפין מעתיקא, און דעמאלטס ווערן געבענטשט פון די אויבערשטע לעכטיגקייט וואס ווערט אנגערופן עתיקא קדישא, מאן דאיצטריך, ווער ס'דארף ווערן געבענטשט, איז דא יעצט דריי אידן, יוד, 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 לאתברכי, כדי ס'זאל ווערן געבענטשט זעיר אנפין מעתיקא דכולא, ובגין כך, און וועגן דעם איז די פסוק דא מרמז יברכך ה' לעילא, די אייבערשטער וועט דיך בענטשן פון אויבן, וישמרך און ער וועט דיך אפהיטן הכא לתתא דא, ביז ס'ווערט נמשך די שפע פון די ברכה אראפ דא אונטן, וכן כולהו אזוי אלע אנדערע פסוקים דארט אין ברכת כהנים קומט מען דא צו ווייזן אויף אלע השפעות פון די ברכות פון אויבן אראפ ביז אונטן. ותנא תנא קמיה, און האט מען געלערנט פאר רבי שמעון פאר רבי שמעון, און ער האט געזאגט אזוי, האי מאן דמצטער בחלמיה, אויב א מענטש האט צער אין זיין חלום, למשל ער האט געזען א שלעכטן חלום, אדער ער האט געטראכט שלעכטע dreams, ער טראכט שלעכטע thoughts, ליתא בשעתא דכהנים, זאל ער קומען, בשעתא דכהני פרסי ידייהו, זאל ער קומען דעמאלטס אין די צייט וואס די כהנים שטרעקן אויס זייערע הענט צום ברכת כהנים ולימא און ער זאל זאגן די ווערטער, רבונו של עולם, אני שלך, איך בין דאך דיינס, וחלומותי שלך, און מיינע חלומות זענען אויך דיינס, אזוי ווי די גמרא אין ברכות נ ה עמוד ב' זאגט דארט די גאנצע נוסח וואס מען זאגט אין הארט טאקע היינט ווען מען בענטשט, אמאי, וואס עפעס דווקא בשעת ברכת כהנים זאגט מען דאס? עס קען מען, ס'איז א אינטערעסאנטע תפילה דאס, מען בעט אז די כהנים, אז מיינע dreams, all my good dreams should come true, און אלע מיינע שלעכטע dreams זאלן זיך איבערדרייען צו גוטע dreams. פארוואס עפעס ביי ברכת כהנים? משום דההיא שעתא אשתכחו רחמי בעלמין כולהו, אין יענע צייט דעמאלטס געפינט זיך א געוואלדיגע רחמים אין אלע וועלטן, ס'איז נישטא קיין שום דינים, און מאן דיעבד צלותיה בצעריה, און ווער ס'איז מתפלל דעמאלטס זיין תפילה פון אלע פון זיין צער, אתהפך ליה דינא לרחמים, ווערן איבערגעטייטשט אלע דינים צו רחמים, יש ענין שיתהפך הכל לטובה, און דארט ביי ברכת כהנים, וויבאלד ס'ווערט אלעס געטון מיט ליבשאפט, אלעס געטון באהבה, אזוי ווי צום משל לערנט באהבה רבה, ווען ס'טוט זיך מיט אהבה וויל מען אלעס טון פארן אייבערשטן, און ווען דער אייבערשטער האט אונז אלע ליב מיט א שטארקייט, דאס טייטש ער האט אונז אייביג ליב, אבער ער ווייזט אונז ארויס די רחמים, דעמאלטס וויל ער נאר טון גוטס פאר אונז, און אפילו דעמאלטס איז א perfect צייט ווען א מענטש איז אין א פלאץ ווי ער פילט אז זיינע dreams זענען געווען שלעכט, און ער זאגט, כ'ווייס רבונו של עולם דו האסט מיך ליב, אבער מיין dream, איך האב געזען אזא שרעקעדיגע זאך דעמאלטס און דעמאלטס און דעמאלטס, ער זאל זיך יהפך את חלומותי לטובה, אלע מיינע dreams זאלן ווערן true און גוט. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות תפילה ווייטער. איז געווען, אין די צייטן פון דוד המלך איז געווען א שרעקליכע pandemic, א מגיפה פאר די אידישע קינדער, און עס איז געשטארבן יעדן טאג א הונדערט מענטשן. קענסט דיך פארשטעלן? יעדן טאג, ברוך דיין אמת, הונדערט WhatsApp messages, BDE, מיט א מענטש פון איינער שטייט אינמיטן בית מדרש, מיט א קוטשמע, BDE. און ס'איז געווען א שרעקליכע זאך. וואס גייט דא פאר? איז דוד המלך האט זיך אויפגעשטעלט, ער איז געווען דער leader, א עכטער leader דארף זען וויאזוי קען ער דא מתקן זיין דא. האט ער געמאכט א תקנה אז מען זאל מאכן 100 ברכות, און דורך דעם איז די מגיפה געווארן אפגעשטעלט. זעט מען פון דעם אז ווען מען מאכט א ברכה ברענגט מען אריין life און מען האלט צוריק טויט. דאס איז א מורא'דיגע זאך, מען מאכט 100 ברכות. וועגן דעם דארף יעדער מענטש מאכן א ברכה יעדן טאג, וויפיל מאל? 100 ברכות. און ווען א מענטש מאכט, ווען און די ברכות וואס דער מענטש זאגט ביי די דריי תפילות פונעם טאג, צוזאמען מיט די ברכות וואס מען זאגט אויף די שפייז וואס מען עסט, די ברכת המזון און אלע זאכן, אלעס צוזאמען קומט אויס 100 ברכות, און דער רמב ם גייט אויסרעכענען דא ווי אזוי ס'קומט אויס. חייב אדם לברך מאה ברכות אין א טאג, דארף מאכן 100 ברכות א טאג, בין היום והלילה. ס'טייטש, דוד המלך האט מתקן געווען אזוי, דורך רוח הקודש האט ער באקומען די גילוי אז ער דארף מאכן די תקנה אז צווישן טאג און נאכט דארף זיין ארויסקומען 100 ברכות. און מה הן מאה ברכות אלו? וואס זענען די 100 ברכות? הייבט ער אן אויסרעכענען עשרים ושלש ברכות, די 23 ברכות שמנינו בפרק זה, וואס מען האט יעצט אויסגערעכנט דא, פון ברכת התורה, און די ברכות ברוך שאמר, און ישתבח, אלע ברכות. ושבע ברכות של קריאת שמע של שחרית וערבית לפניו ולאחריו, סיי ביי שחרית סיי ביי מעריב איז דא צוויי ברכות פארדעם, און נאכדעם איז אויך דא, איין ביי שחרית איז דא איינס, ביי מעריב איז דא צוויי. יא, קוקטס אריין אין מעריב וועט איר זען דארטן. און קומט ביי שבת עטף בציצית מברך, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. און כשלובש תפילין מברך, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. האלט מען שוין ביי 32. ושלש תפילות שבכל תפילה מהן 18 ברכות. יעדע תפילה איז דא 18 ברכות, איז דא דריי מאל 18, הרי האלט מען שוין ביי וויפיל? 54, צוזאמען מיט די 32 וואס מ'האט פריער אויסגערעכנט, קומט אויס 86 ברכות, האלט מען שוין ביי 86 ברכות. און כשהוא אוכל שתי סעודות של יום והלילה, מברך 14 ברכות, האלט מען נאך 14 ברכות. פארוואס? שבע בכל סעודה, זיבן ביי יעדע ברכה, ביי יעדע סעודה. וויאזוי? אחת, כשיטול ידיו תחילה זאגט מען על נטילת ידיים. ועל המזון, ווען מען וואשט זיך זאגט מען ברכת המוציא, לחם מן הארץ, אחת בתחילה. ושלוש, און ביי ברכת המזון איז דא קודם דריי בסוף. ועל היין, און אויף ווען מען טרינקט וויין, האט מען געטרינקען דעמאלטס פארן סעודה, און נאכדעם האט מען אויך געמאכט א ברכה לפניו ולאחריו פארן און נאכדעם. הרי שבע ברכות, האט מען שוין זיבן ברכות פאר יעדע סעודה, און פאר צוויי סעודות האלט מען ביי 14 ברכות. און צוזאמען מיט די 86 וואס מען פריער אויסגערעכנט, הרי מאה ברכות, ביי הקהל קומט אויס 100 ברכות צווישן אלע. זאגט דער סעיף בית, אז אינטערעסאנטע זאך, בזמן הזה, היינטיגע צייטן, שתקנו וואס מ'האט שוין מתקן געווען, צו לייגן צו די 18 נאך א תפילה, וואס ווערט אנגערופן ברכת הוא אפיקורסן, וואס דאס איז ולמה מלשינן בתפילה. איך זאג אייביג ווייל די שונאי ישראלים זענען busy, איך האב היינט גערעדט וועגן דיך ביים דאווענען. ווי? איז מגער. גיי figure אויס. איז מגער. איך האב געמאכט א תפילה פאר דיר. so, דארט נאך שיף שטיין, איך בין אויסגערעכנט אז נאך איינס וואס הייסט ולמה מלשינן, קומט אויס אז דא אין יעדע תפילה נישט 18 ברכות, נאר 19. און מתפלל דריי מאל קומט אויס צום סוף, און מ'האט צוגעלייגט נאך דריי ברכות. והוסיף, און מ'האט אויך צוגעלייגט, די, ביי ברכת המזון האט מען צוגעלייגט הטוב והמיטיב, בברכת המזון. קומט אויס ווען א מענטש עסט צוויי מאל אין א טאג, האט מען צוגעלייגט נאך צוויי ברכות. צוזאמען נעמט צו חמש ברכות וואס הייסט פינף עקסטערע ברכות. איז דער יעס אלעס פיין און וואויל אינמיטן די וואך. וואס טוט זיך שבת? שבת זאגט מען נישט די זעלבע 18 ווי אין די וואכן. שבת איז דאך דא אנדערע, איז א אנדערע סדר היום. זאגט ער, אה, שבת איז יום טוב של תפילה, שבע ברכות, די תפילה איז נאר דאמאלס זיבן ברכות, נישט קיין 18 אדער 19. וכן אם לא נתחייב בשאר הימים בכל הברכות האלה, טאמער ער איז נישט מחויב געווארן אין אלע אנדערע טעג. וואס? כגון שלא ישן כל הלילה. טאמער ס'איז דורכגעגאנגען ער האט נישט געשלאפן א גאנצע נאכט. ולא הטה חגירו, ער האט נישט אנגעטון זיין גארטל, ולא נכנס לבית הכסא. ער איז נישט אנגעקומען יענעם טאג איז ער נישט געווען כיוצא באלה, קומט אויס אז נישט אלע 100 ברכות זענען זיי אנגעפילט געווארן. צריך להשלים מאה ברכות, דארף מען משלים זיין די ברכות. וויאזוי? מן הפירות. מען עסט א פרוכט, מען עסט א ניסל, מען מאכט א פארברכה, א נאכברכה. און מען עסט דאס טאקע שבת, וועגן דעם שמעקט מען בשמים אויך אפאר מאל צו משלים זיין די ברכות. וויאזוי מען משלים, ווער איינער פעלט צו די מנין פון מאה ברכות, כיצד, וויאזוי מען משלים צום מנין פון מאה ברכות, אוכל מעט ירק, מען עסט אביסל vegetables, און מברך לפניו, מען מאכט א ברכה פאר דעם, ולאחר און נאכדעם, וחוזר, און נאכדעם וואס מסיח דעת פון עסן, גייט מען ואוכל מעט מפרי זה, עסט מען אביסל פון דעם פרי, און מברך לפניו ולאחריו, און מונה כל הברכות, מען ציילט די אלע אלע ברכות, עד שמשלים מאה בכל יום, ווילאנג מען קומט אן צו מאה ברכות יעדן טאג אפילו שבת אויך. זאגט דער ספר חסידים אין מוסר סימן סמך ג', אלו הדברים יעלה אדם על לבו, א מענטש זאל דאס לייגן אין זיין מחשבה אייביג אויף זיין הארץ, אז וואס? אז מען זאל טון די עבודה פון אייבערשטן נישט מתוך יראה, ווייל איך האב מורא גייט קומען א גיהנום, מען גייט פלאקערן אין גיהנום. ניין, דער אייבערשטער דארף נישט די עבודה, דער אייבערשטער דארף עבודה זאל זיין מתוך אהבה, אזוי האט מען שוין גערעדט אין אהבה רבה עיין שם, ווער עס האט נאכנישט געלערנט יענע שיעור זאל קוקן אין מאנטאג פרשת נשא א', זאל מען אריינקוקן דארט וואס הייסט אהבה רבה, און מען זאל צוקומען צו והיה אם שמוע תשמעו אל מצותי דורך ואהבת את ה' אלקיך, אז מען קומט צו דורך אהבה, דאס איז דער אייבערשטער'ס ultimate עבודה וואס ער וויל פון אונז אידן, אז אונז זאל מיר עס טון, נישט ווייל אונז מוז מיר עס טון, נאר ווייל אונז קען מיר נישט אנדערש, אונז האבן אזוי ליב די אייבערשטער, אונז וויל מיר אזוי שטארק טון די רצון השם, און וועגן דעם וויל מיר עס טון, דאס איז די העכסטע עבודה וואס מען דארף צוקומען צו. זאגט ער, אל יעבוד אדם את בוראו, א מענטש זאל נישט דינען זיין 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 באשעפער און מקיים זיין מצוות למען יירש גן עדן, ווייל איך דארף איך דארף איך וויל איך וויל באקומען שכר גן עדן און וועגן דעם זאל איך עס טון, אלא זאל קומען plain מאהבת השם ואהבת מצוותיו, ווייל איך האב ליב די אייבערשטן און זיינע מצוות, איך בין מפקיר גן עדן און מפקיר גיהנום, that's not my my ultimate, מיין ultimate איז איך וויל plain מיין שכר מצוה איז מצוה, די מצוה אליינס, איך וויל טון די מצוה. שהוא יוצרו, ער האט אים באשאפן, ואוהבו, ער האט דיך אלעמאל ליב, מילא וויל ער אים טון אויך ליבשאפט, מיט ליבשאפט אלע מצוות. וכשאדם בסתר לבדו, ווען א מענטש איז אליינס באהאלטן, יחשוב, עס קומט אים אונטער יצר הרע, און ער הייבט אן, ער וויל, ער וויל זינדיגן, יחשוב, זאל ער דעמאלטס אריינלייגן אין מחשבה, זאל meditate ן פאר א סעקונדע, על דברים שאינם הגונים, די זאכן וואס ער וויל, וואס מען טאר נישט טון, שאילו היו בפני אדם, אויב וואלטן מענטשן געשטאנען און געקוקט יעצט דא ווי ער טוט עס, לא היה עושה דבר, וואלט ער עס נישט געטון, מפני בושה, ער וואלט זיך געשעמט. גם עתה יעצט אויך לא יעשה ער זאל עס נישט טון, ער זאל עס נוצן אלס א trick, כי כן דרך הרשעים לעשות במחשך, אז די דרך רשעים טוען ווען ס'איז פינסטער מען זעט נישט מעשיהם, טוען זיי זייערע שלעכטע מעשים ואומרים, מי רואני, ווער זעט מיר, מי ידעני וועט וויסן. איז אינטערעסאנטע זאך, איך בין אמאל געווען אין א museum וואס הייסט Ripley's Believe It or Not, א museum, זיי ווייזן דארט אלע מיני משוגענע זאכן וואס א מענטש האט געטרעטן אויף נאגלעך פאר 40 טעג, כ'האב crazy, רוב זאכן זענען נישט אמת, believe it or not הייסט עס, אדער גלייב אדער נישט, but ס'איז אלע משוגענע זאכן וואס א מענטש האט אמאל געטון, און דו קענסט ארום גיין די museum דארט און זען וויאזוי איינער האט געשלעפט מיט זיין צונג א train, צוגעבינדן א train מיט זיין, קענסט עס גלייבן אדער נישט, און זיי האבן pictures פון עס, so מוזט עס גלייבן, היינט מיט AI ווייס איך נישט אויב די museum שטייט נאך, but אמאל איז געווען אזא, מ'האט א picture פון דאס, וואו, מוז עס זיין אמת, שטייט אין די צייטונג, מוז זיין אמת. so at one point אין די museum איז דא א אייגענע וואס דו קענסט אליינס, זיי זאגן דיך, זיי געבן דיך pictures פון אכט אדער 10 מינע twists מיט די צאנג, מיט די צונג, וואס א מענטש קען איבערדרייען זיין צונג דריי מאל, און זיי שרייבן דאס קען נאר 4% פון די גאנצע וועלט טון טון. דאס איבערדרייען די צונג אזוי, אזוי דריי מאל אזוי, לייגן די צונג העכער די נאז ביז די גלעזער, דאס קענען נאר 17 מענטשן אויף די וועלט, גאנצע וועלט טון. פרוביר דו צו דו קענסט טון, ס'דא א שפיגל דארטן, און זיי זאגן פרוביר דו צו דו קענסט עס טון דא. און מענטשן שטעלן זיך אזוי, מען שלעפט אהין, מען שלעפט אהער, און מען ארבעט שווער, און צוויי פון די זאכן זאגט מען, אה, קוק איך האב עס יא געמאכט. ס'איז, אבער ער שטייט אליינס באגראבן דארטן, און קיינער זעט נישט, דא דא א וואנט, דא דא א וואנט, ער האט א שפיגל, און ער שטייט פאר די שפיגל, און ער שלעפט ארויף, און ער לייגט די ליפן אראפ, קיינער זעט נישט, אזא מענטש איז משוגע. מען walk ט ווייטער אין די museum, מען קומט אן איין פלאץ, זעט מען מענטשן שטייען דארט און לאכן, וואס גייט פאר? יעדער שטייט אויסגעשירעט און מען זעט, דער שפיגל איז איין זייט א שפיגל, די אנדערע זייט איז א פענסטער. א פענסטער, מען זעט ווי יענער שטייט אין front, און מען הייבט זיך אן צו שעמען, איך בין געווען דארט אמאל, איך בין דארט געווען, יא יעצט האסט געזען? מען שעמט זיך, דאס איז די וועלט און יענע וועלט, קומסטו אן דא, יעדער איינער באהאלטן, איך בין דא באהאלטן, דאס איז דאך קיינער זעט נישט, אויבן שטייט מען און מען, אדער לאכט מען אדער שעמט מען זיך, אדער וויינט מען זיך, דאס איז מיין אייניקל וואס טו איך דא, אז מען טראכט אבער אריין אז דאס גייט ווערן record, דאס איז געהעריג, דאס איז, דאס איז נאר דא באהאלטן, איך מיין דאס באהאלטן. so זאל מען טראכטן ווען מענטשן זעען עס יא, ווען דו זעסט אז דאס איז נאר באהאלטן און עכט די אנדערע זייט זעט מען געהעריג דאס, וואלסט דיך צוריק געהאלטן, וואלסטו נישט געגאנגען שלעפן די פינגער ארויף. איך בין געווען מיט איינעם דארטן וואס יענער איז שוין געווען, זאגט ער ניין ניין טו נישט טו נישט. זאג איך ניין איך וויל זען צו איך קען, זאגט ער ניין ניין טו נישט טו נישט. און ווען מ'איז אנגעקומען זאג איך אים שכוח. so דאס איז ווען איינער זאגט מוסר פאר א צווייטן זאל ער אים זאגן שכוח, ווייל ער איז מציל פון געפערליכע בזיונות. וכן, די זעלבע זאך טרעפט מען אין גמרא אין ברכות קכ ח עמוד ב', ברך החכם, ווער איז דער חכם? רבי יוחנן בן זכאי את תלמידיו, ער האט געבענטשט זיינע תלמידים פאר ער איז געשטארבן מיט די ברכה, יהי רצון שיהיה מורא שמים עליכם, ער האט מורא פונעם אייבערשטן, כמורא בשר ודם. אז דער museum האסטו מורא געהאט, און הלוואי זאל מען אזוי מורא פונעם אייבערשטן. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן.